Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde, akatakwe oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani, akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Takulandirani kuno ku Mabena Studio. Lero tabwera ndi program yomwe tifuna ticheze ndi mlendo. Pano pa Mabena Studio tinanena kuti tizikhala tikubweretsa alendo osiyanasiyana omwe adzikhala kuti akubwera pano. Ena mumangowava, ena mumamvera ma audio awo, ena ngoti mwina simunawadziwepo, koma ndoti ife tizikubweretserani pano alendo osiyanasiyana. Lero muli ndine John Chika Mabena, pomwe tili ndi program yomwe tifuna ticheze ndi mlendo amene takuitanirani lero kuti mumudziwe, foti mwina ena mangomva ma audio awo, ena mwina munangomvapo zoti ayi kuli akuti akuti, koma ndoti simmadziwa kuti iwo ndi ndani, akula mu ayenda mu zotani, komanso kuti afike pomwe alipo ana zinachitika ndi chani. Ifeyo ndiye khumbo lathu limene timafuna kuti anthu tizibweretsa pano mudzadziwa. Ndiye lero mlendo wathu wa programu yathu ya lero ndi amayi Anaphiri. Mwina munamvapo zoti anenera Anaphiri, anenera Anaphiri pa program panonso pajeni pa Mabena Studio panonso takhala tikubweretsa ma audio awo osiyanasiyana. Takhala tikubweretsa ma audio awo osiyanasiyana ndithu mujeni ma audio athu kuti mupange check mupezako ndithu. Ndiye lero naona kuti ndi chinthu chabwino kuti tayitane tikhale nawo pa program kuti tafunse kuti tidziwe zoti moyo wawo unayenda motani, komanso pali zina zoti tafunse. Kukhala kuti ndi mtumiki wa chizimayi oyamba kucheza naye pano pa Mabena Studio, tili ndi zambiri zoti timfunse zokhuza za chizimayi, kuti azimayi akhoza kuthandizirani bwanji moyo wanu wa chikhristu. Koma tisanafike kumeneko tiyamba tamdziwa kayo kuti iwo moyo wawo ndi otani. Zonsezo tikhala nthu zikuchitika mu program imeneyi yathu ya lero yomwe takubweretserani. Amayi, mtumiki amayi Anaphiri, takulandirani. Zikomo. Zikomo, zikomo. Kaya kumudzi kuli bwanji ku Malawi? Kuno ku Malawi kuli bwino, Ambuye akutisunga. Sitidziwa kumeneko kuli bwanji ku South Africa. Ayi, kunonso kuli bwino. Takulandirani amayi Anaphiri. Tango tingopereka kaye moni koyambirira kuti koma muli bwino? Eh, ndili bwino kwambiri, Ambuye akundisunga. Ayi, tathokoza kuti anthu athu omvera lero lino akudziwani kuti akamati Anaphiri ndi ndani. Chabwino, chabwino. Zikomo. Sitili kudziwa kuti poti dzinali timangoti Anaphiri, timangoti Anaphiri basi, kodi Anaphiri ndi mfunda wa abambo kapena mfunda wa wanu? Ndi mfunda wanu kapena wa abambo mfunda umenewu? Wanga kuchokera kwa bambo wanga. Sitinakumveni, mwati? Mfunda umene uwu mfunda wanga, mfunda umene kuchokera kwa bambo wanga. Okay, chabwino. Ndi anthu Eh. anthu amangodziwa kuti Anaphiri, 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 Anaphiri. Kodi Anaphiri alibe dzina lawo, kapena kuti anthu akhoza lidziwa dzina lawo kuti dzina lawo ndi ndani? Anaphiri woru dzina lawo alinawo. Eh, komano mu nthawi ino sangatchule. Okay, chabwino. Mu nthawi ino sangatchule, tidzingoitanabe dzina la Anaphiri omwero. Anaphiri omwewo basi ndi amene amadziwika ndithu, Anaphiri omwewo. Ayi, tathokoza, tathokoza kwambiri. Amayi, timafuna tidziwe kuti munthu atakhoti mwina kuti nkuyamba kumvetsera, kuti nkuyamba kumva dzina limeneli, tikhoza kuti mukhoza kudzifotokoza motani, kuti tikamati Anaphiri ndi ndani? Munabadwira kuti? Moyo wanu wayenda otani? Timafuna tidziwe zimenezo, kuti choyamba mwina tidziwe zoti Anaphiri anabadwira kuti. Anaphiri anabadwira kuno ku Malawi. Ku Malawi, dera lanji? Mdera la Blantyre, Lunzu. Okay, chabwino. Tiye Kapeni. Tiye Kapeni. Mm. Anaphiri m'banja mwawo anabadwamo ana angati? Mujeni, m'banja mwawo Anaphiri munabadwamo anthu angati? M'banja mwawo mwa Anaphiri anabadwa ana okwana 4. Ana okwana 4? Anabadwa ana okwana 7. Ana okwana 7? Eh, 7. Anaphiri nkukhala nambala chani? Anaphiri iwowo ndi omalizira. O, Anaphiri ndi omalizira mu pana pa ana 7? Ya. Ana 7, omalizira. Okay, chabwino. Ndemo mwakamba za ana 4, makhangati mwanene kuti ana 4, kapena tiziti pano pamulipo 4 koma nonse mudabalapo anthu 7? Pamenepo nabayizika, natenga ana amene nabereka ineyo. Oh, okay, chabwino. Ayi, timanena m'banja mwanu kuti munabadwapo anthu angati m'banja mwa amayi anu. Ayi, kuchikhala mbere mbenje mwamana mwa yanga amo ndana 7 ndaneneramo, komano mbere mwanga mwa ineyo ndinabala anokwana 5. Woyamba mmodzi anamwalira, anatha anokwana 4. Okay, kumeneko tifikako, kumeneko tifikako, koma timafuna tidziwekaye mbali ya inuyo tisanadziwe zokhudza za kwinako. Timafuna tidziwekaye inuyo. Chabwino. Yes. Ineyo Okay. anokwana 7. E, inu nkukhala namba, inu mwati nkukhala omalizira? Omalizira. Moyo wanu mutabadwa, makolo amayita zotani, komanso moyo unali otani? Unali moyo ofewa kapena unali moyo wamavuto omwe munakulira? Ineyo nditabadwa ndinapeza, nditambozindikira ndinapeza noti moyo wanu aliwo osafewa, ayi, wowawa. Unali moyo wawa? Mm. Nthomwe mumabadwa makolo amapanga chani? Makolo anga ineyo, ngati abambo anga amagwira ntchito ngati kuchipatala cha kumalambe. Amayi angawo ndiye amangokhala, samagwira ntchito ina iliyonse iya. Okay, chabwino. Sonza kuti ndiwe umoyo bende kuti sunali owawa kwenikweni, sinanga abambo amagwira ntchito. Unadzakhala wowawa chifukwa anadzatenga penshoni, anadzapatsa penshoni. Oh, okay, chabwino. Mm. Okay, tsono sukulu Anaphiri anapita anapita nayo patali motani? Ii, Anaphiri watu sanaphunzire kwenikweni, anangolekeza standard 3. Mukamati standard 3, eni ni standard 3 kapena form 3? Ayi, primary, kuyambira 1, 2, 3. Eh, ayi, ndere adalekera kutali sukulu. Eh. Chomwe chinachititsa kuti sukulu musapite nayo patali kwambiri choncho ndi chani? Kungoti mbanja mmene ndinabadwiramo la makolo wangawo mtendere weniweni munalibemo. Mukamati mtendere, kusonyeza kuti ngati mtendere osonyeza wa ndalama kapena mtendere wachikhalidwe? Wa ndalama komanso chikhalidwe, chifukwanso tikanena kumbali ya kusukulu ko ndalama zonse imene sukulu inali yolipira. Oh, chabwino. Mwina kungokumbukira, zinali zaka ziti zimenezi Anaphiri amapita sukulu standard 3? Zinali zaka ziti? Eh, chaka chimenecho tu chikhoza kundivutirako pang'ono kuti ndikumbukire bwinobwino. Memory card mutu mwanga mutu inalo udali zochitika zoyankhulayankhula. Okay, chabwino. So zoti Anaphiri anacheza standard 5, sanapitenso ku sukulu, I mean standard 3, sanapitenso sukulu ina ine yonse mpaka kufika mpaka lipano. Ndipo ndizoona. Okay, chabwino. Anaphiri ndokwatiwa, ali ndi ana angati? Of course munayamba imeneyo, ndeti mafuna tingodziwa kuti ngokwatiwa, nanga ali ndi ana angati Anaphiri? Anaphiriwo ali pabanja, anakwatiwa ndipo ali Tabwezetsaniso pamenepo, network inatithawa. Mwati? Ali pa banja anaphiriwo, ndipo ali ndi ana okwana 4. Andani okwana 4? Amuna angati, akazi angati anawo? Mwati? Anawo ndoti onse alipo ana 4 amene muli nawo? Eh, alipo. Tinachezapo ndi Austin pano, anatiuza kuti ndi mwana wanu, ndi mwana naona chani, mtumiki Austin? Austin Tawani, mwana wathu woyamba. Okay, chabo abambo ndi athawani dzina lawo ili? Mm. Okay, chabwino. Ndimafuna ndingo pitabe kuti pang'ono kuti tingodziwa be kuti anaphiri ndi ndani, fosanga anthu amafuna akudziweni bwinobwino kuti adziwe kuti ndinu ndani, futi mafunso ngati amene mwina pa ma audio paja simumafotokoza zinthu ngati zimenezi. Eh. Okay, chabwino. Sono panopa anaphiri amakhala, mukukhala kutiko panopa? Ine panopo ndikukhalira ku Blantyre, Mayani. Okay, chabwino. Nthena yake ndikucheza ndi Austin, ankandifotokozerapo history yomwe inachitika kuti mudziwe kwawo kwa mayi anu. Mwina ndikhozongodziwa kuti kwawo kwa mayi anu kunali kuti? Kwawo kwa mayi anga kunali ku South Africa, ku Durban. Ku Durban, okay. Mm. Tsono chinachitika nchani kuti makolo anu akumane? Fo zoona ngati kuti momwe mukunena kuti abambo anu amagwira ntchito ku chipatala ku Malawiko, pamene muti amayi anu anali akuno, anakumana bwanji anthu? Anthu amenewa kuti adzikumana, nditafufuza bwinobwino po ndikukonzera nthawi imeneyo, akuti amayi angawo anali kwawo komweko South Africa ko. Tsopano abambo anga adapita umeneko ngati mudzina lokagwira ntchito. Nde pobwera kuno dziko la kwawo ku Malawi, anabwera ndi mkaziyo. Komano nthawi imeneyo ineyo ndekuti ndinali baba. Oh, okay. So zora anangobwera kuno dzagwira ntchito, kenaka basi abwera ku atenga akwatira amene anu, kenaka nkupita nawo ku Malawi? Eya. Nde ankamandifotokozera history yoti panachitikapo zinthu china chinachitika, anthu munakula osadziwa kwawo kwa amayi anu, kena munadzadziwa no kumapetopeto, munadzadziwa chapo mpano. Chinachitika nchani? Tangotengerani komwena mwachangu kuti mungotiuza history, chinachitika ndi chani? Tingokupatsani kanthawi pang'ono kuti mutafotokoza. Chimene chinachitika chona kuti mu nthawi imeneyoyo, kunena moona, makolo atamwalira, tinagwidwa mafuko ochuluka kwambiri molingana ndi kumene tinabadwirako kwawo kwa bamboko. Makolo onse atata amene nabadwa nawo ngati azibale anga ineyo osatamwalira ntatsaya ineyo, adambodutsa khalidwe lina la chilendo lonaona kuti kumene kokosi kwathu. Pano ineyo ndisake kumene kunachokerano makolo anga, amayi angawo. Nda ineyo poona kuti ndali ozingwa, kumene kokoso sindinkakudziwa kuti ndikhozolondola motani, koma ndimangodziwa kuti nku South Africa. Komano kuti ndikudziwa kuderalo, zidali zondivuta chifukwa ndi amene amamwaliranso makolowo ineyo ndidalise wachicheperebe. Eya, ndeno nzeru zenizeni zoti ndikhozomamatirana nawo makolo panalibe kuti andidziwitse kwawo. Nde panapeza unati tikuli tili katikati mokhala, titachoka atithamangitsa kumudziko, tidalowa munomo mtawuni. Tidalowa munomo mtawuni, ndi pamene tsopano Mulungu analwerera mbanja mwathumo kwa mwana. Mwanayo ndiye Western. Ndikuduleni pang'ono. Mwati atakuthamangitsani kumudzi, kumudzi wake unali kutiko mwati? Kuluzu. Kuluzu. Blantyre, Kuluzu. Uluzu, Blantyre. Okay, chabwino, yatapitirizani. Munalekezerapo nena kuti ndi omweno Mulungu analowamo mwana Austin, kena atapitirizani pamenepo. Eya, ndi pamene no Mulungu analowa mwa mwana. Nde mwana uja amayenda moyo wopemphera, komanso ndimvera chisoni ineyo kuti ndilibe abale amene ndinabadwa nawo, ndilibe mayi kapena bambo ngakhale agogo. Ndinalibe bwino kokatula mavuto wanga munyengo zimene ndimakumana nazo molingana ndi kusowa kwa mtendere kwa bamboko. Nde mwana uja adali mwana wopsinjika kwambiri ndi mavuto amene ndimakumana nawo. Nde panali njira ina imene se ankadwala kwambiri kumbali ya maso. Nde mwana uja panapezekana kuti adalumikizana ndi munthu wina. Kenaka munthu amene ujayo adali amapemphera ndithu. Ndee mwana wangayo amakonda oyenda ndi Baibulo mthumba laling'ono, akamapita ku sukulu, pobwera choncho, konda kuwerenga mawu a Mulungu. Kenaka Amakhala kuti sima kuyikana. Ndimafunsa bwanji ukana sima, amati wasala kudya. Ndiye ndimamugwira nkumamenya, umankanizo lakho zofa ndi njala, chifukwa choti ine sindimadziwa muchimene chocho. Kenaka nambomanichokera makagona kuphiri. Ndakabwera kuphiri kuja, chifukwa tisamandisazika, ndimamugwira kummenya kuopseza khala masewera kuti afisa amudya. Kana ndikuya kuti mokele chitenge ndafisangodya. Ndiye ndaona kuti mpofere, chifukwa chake ndimamenya. Ndamwene nkakamira chonchija, panapeza kuti inenso nanenso mwini ndi mavuto amene ndinali nawo, ndidadzakhala woyembekezera. Ndinadzayembekezera, ndiye ndi mkatikati moyembekezera ndi ana amene ndinkakhala nawonso mnyumbamo, amene anabereka ngati azukulu anga. Ndiye sindikapezana naja kumudzi kuja, adadzalamba ya ufiti. Nyumba muja ndikukhala nawo, ndimazunzikana nawo, kumandipanga zosakhala bwino, umene umalota ndikudyetsedwa nyama, kuthamangitsidwa, kumenyedwa, mwina kugonedwa kumene, ngati mzimu ngati wachigololo. Ndethu kuti anapezana kuti ine ndinapeza kuti ndikulota ngati ndili kumudzi kwathu kulunzi. Ndakumene kukhala ndinadziona kuti ineyo ndikuchira ngati mwana. Mimba imene ndinayo ija, mmene zimakhala ngati kuti munthu afuna ubereka, ndiye ndinaona kuti ndabereka wana ndipo ngwamamuna. Mmene ndimadzadzidzimuka, ndapezana kuti ana akumenyana mchipinda chimene amagonacho, kuti iwe wapangiranji zimenezi? Iweyo ngamapanga amene wakumampera ndakumudzi aja mesefa amene achamanguti namiza amafuna kubunga unongo anthuwa. Ndamene ndimadzuka ine, ndapezana kuti ndikuwafunsa nchiyani, ndapeza kuti nyamata mmodzi wathawa. Mota anathawika, ali kothawa. Ndiye ineyo pamene nkafufuza, pamene kamaulula zofirizi, pamene nkamaona kuti ineyo ndilibe mimba, kumwa madzi amoto mimba ija osagwedera, koma inali ntamba kale sikelo, ndipo nyezi yanga idali yokwana 6. Basati mimba inapita pachabe. Kupita kumudzi kwathu kuja kukadanda kulinda, sanandithandize, anathamangitsa kuja. Ndekenaka mwana uja wosera nangoti ateni timbiyeni kupemphera, tiyeni kuphiri. Titapita kuphiri, ndi pamene tsopano namba zodabwitsa ndizozizwa kuti ndikuyankhulidwa nena kuti mwanga. Ndamnamba kuona munthu wina atafasofasoina ataimakotokasimandisaaine Yesu. Ndiye ndidali ndi mantha. Ndiye mwananga uja ataona kuti ndili ndi mantha, anandifunsa bwanji anaphiri. Ndiye nafotokoza, ndikuona munthu wina vazoyera apa, chiyani chimenechi? Ndanati amene ndi Yesu. Ndiye ndikuti ayi, amene akhoza kukhala mzukwa. Ine ndinatsika muja mothamanga kuti ndikawe mzukwa amene mayiona uja. Ndiye mwana wanga adandigwira kwambiri, ndikakamizira pansi kuti takhalani pomwepa, mumufunse Yesuyo kuti kwenikweni nchiyani ukundidzera ine. Ndiye nditafunsa, anandiwuza kuti ndikufuna ndikutume, ine ndine Yesu, ona m'manja mwanga muli mabala, usakhale ndi mantha. Ine ndine mpulumutsi, ona m'manjamu komanso mapazi anga. Udamva zoti ine ndinafapo, ndali pa dziko lapansi pompano, koma ndinafa fa yofuna kupulumutsani inu. Ndiye ineyo zimene amandiuza zijabe, mtima wanga udali ndi mantha, pamene no ndinkangozimva kosalamba. Etu, ndiye kenaka pamene ankanoti ndikufuna ndikutume, ndiye kunditumako pamene anayamba kumandiyankhula monga mmene ndingayenere kuchitika kuchitira kutumika umene amandiuzawo. Ndamuuza mwana wanga uja. Inetu Yesu akundiuza kuti afuna nditume, koma kuti kuchokera lero tikapita ku nyumba tikapemphera, atatitumizira anthu kuti tizipemphera nawo. Tsiku lomwelo tatsika ku nyumba kuja, ndinaona kuti titamboimba nyimbo zakweza worship, ndinaona kuti kwabwera anthu ambirimbiri nyumbamo, adzadza ndithu opemphera nawo ena mkhonde. Ndiye ine ndinakhala odabwa kuti zimene timachita nthawi zonse, mwanayo akamapemphera nthawi ina ndimamuthandizira ngati pemba nawo, nanga lero zatheka bwanji kuti anthu angobwera chonchi? Paja Yesu chadayankhula kuphiri kuja eti? Ndiye tsiku lomwelo pamene anandifotokozera kuti ndikufuna usankhe kuti udzigwira nawo ntchito ngati ma intercessor, ngati ophunzira, chifukwa ine sone makhala ndi ophunzira. Ndiye amandiuza kuti uyo uyo ndansankha, uyo ndansunga, uyo ndansankha. Ndiye mayina anthu osadza anali okwana 12. Ndiye ndinatenga nkwayika mbuku kwalemba. Udayambika. Ndiye paja ndipo ndali ngati fellowship. Kenaka ndi pamene anandiuza kuti tsopano ndikufuna likhalepo mpingo pa chimene chichi. Ndiye panopa pali mpingo mpaka na tsiku la lero. Momoni mmene zinakhalira. Okay, apopo of course mumayankha zoti chinachitika nchani, kuti futi funsolo kulimvetsetsa, mumayankha zoti ngati kuti momwe munatembenukira mtima kuti muyambe kupemphera. Iye ndiye funso langa inali loti munadziwa bwanji kuti kwawo kwa makolo wanu, munadziwa bwanji kwawo kwa makolo wanu? Oh. Yes. Kwawo kwa makolo wanga kuti ndikudziwe, chimene chachitika nchona kuti mtima wanga unali bobe basi, kulira, kudandaulira kumene kunachokera ngati amayi, chifukwa wina aliyense amafuna kuti akhale ndi mbali zonse, ngati kwa amayi komanso kwa bambo. Ndiye kwa amayi kwa bambo kweninkakudziwa, nkumata ndithamangitsako. Ndiye ndimafuna ano kwa mayi. Ndiye ndili mkatikati mwafuna kwa mayi, pamene mwanayo anandiuza osena kuti, amayi inu, Mulungu amakuyankhulani, mumamuona. Munthu wina aliyense padziko pansi pano analengedwa ndi Mulungu yemweyo, ndipo mtundu ona uliwonse Mulungu amene amadziwa. Koma angalephera kukulozerani kumene kunachokera amayi anu? Tatiyeni tinkakamira Mulungu mumfunse. Ndi ane ndinati motani, ndi anati tipemphere ndi kusala kudya. Nde anati soteni kuphiri. Nde ndinapemphera mosala kudya, tinapita kuphiri kwa masiku 7 tikakhala kumeneko. Pamene ndinayamba kuona kuti kumwamba kwatseguka, poteropo mtengo kuyaka, koma mtengo ndali wawisi, umayaka ndi masamba omwe ali patali ndithu pomwepo. Ndipo pambali pakepo ndikuona munthu yemweja, ndikuti Yesu uja wavala zoyera, ndi akundiyankhula kuna kuti takhala chete, lino ndi tsiku lako lokuti ndikufuna noti kuyankhe, chifukwa kulira kwako kwafika pamaso pa Atate wanga. Lero akufuna nouyankhike kuti udziwe kumene kudachokera mayi wako, komano kuyankhula siimpeyo, koma tingokutengera amene anachokera kwanuko kwawoko akuuze kuti ndi ukuku, amene onda amene atakuyankhule. Kotero kwene ndinakhala tcheru kuti ndimve zimene Yesu amanenazo. Ndiye ndinaona kuti mbali ina ano kwatsikano chinthu china chake changati masitepe, ngati makwerero, chinatsika mpaka na pansi kuphiri komwe. Anthu aja anafunda kumutu ngati mana magalira anamwali. Mwati Nkhope zonse ndimaziona, koma anavala zovala zosiyanasiyana zosalongosoka ndi fatwani. Mwati muli mkati mopemphera munadza zoti mwaona masitepe. Masitepe amachokera kuti? Amachokera kumwamba kufika pomwe munalipo, kapena mumangoziona zikuchitikira pakatali, kapena masitepe anachoka kumwamba kufika pomwe munalipo? Kumwamba kunatseguka, ndipo kutseguka kunatsika chinthu chine changati masitepe aponda pansi. Okay, pomwe munali Mumadutsa zinthu. Nje. Mu nthawi ino ndikhozana kuti zinthu, chifukwa ndi imeneyo sindinkadziwa, koma ndinkuona ngati zinthu zikudutsa, koma zinthu zikudutsa zosazidziwa. Nde atafika pamalo pamene ndinakhala inepo, anadzakhazika chapakatali pang'ono, komabe masiwa panali panali makilamitabe. Ambuye Yesu anayima pambali pawo, anthu aja anayima pambali pawo, inenso ndinakhala mbali yanga. Pamtunda pakepo pamene pamayaka mtengo moto, ndipo moto momamveka mawu kuti ine ndine Yehova Mulungu wako amene atulutsa ana ana Israeli ku dziko la ukapolo ku Igupto. Lero ndadza kuti ndikuyankhe pamafunso ako amene wakhala kupita kwanga kwa mayi wako. Anadzandiyankhula chonchi. Ndeno pamaso panga pa ine ndinaona na kutsogolo kwanga kwayima munthu wina amene anali ndi mapiko ake okwana awiri. Ndipo pambuyo paja panayimanso munthu wina amene anali ndi mapiko okwananso awiri. Pa anthu amene anayima kumbali aja panayimanso chimodzimodzi ngelo woteroyo, koma anavala zoyera. Ndendi pamene no Yesu no patsogolo pake panayika anayika chinthu china chake ndi chibuku chake chachikulu. Ndi pamene ankanena kuti tikufuna tilotse nkhani yako mu koti. Panopa ikuzengedwa nkhani yako kuti ulozereke kwanu kumene iwe unachokera. Ndipo nkhani imene mukamakambirana mafunso ndi mafunso, ndipo kuti pweze kuona kuti kwanu kumene kunachokera amayi akowo ukudziwa mu tsiku la leroli. Etu. Okay, izi zimachitikirano mwati mudapita ku phiri kokapemphera. Zimene zimachitikira muli ku phiri, sizinachitikire muli ku nyumba? Ah, zimachitikira ku phiri la Nyambadwe. Okay, chabwino. Oh, ndiye tapitirizani ino kena zitachitika choncho zinakhala bwanji? Ine ndinaona kuti Yesu anandifunsa ine kunena kuti, "Naphiri, uyu kumudziwa?" Ndemene ankati uyu kumudziwa, anamutenga munthu mmodzi ndikumuyika pakati pabwalo, kumupatula pagulu anzake lija. Nde ineyo ndinanena kuti sindikumudziwa. Nde anayimika dzanja lawo, panapeza kuti munthu uja anavundukula mpango wake kumutu. Ndene makuta kuti munthu amene anayima pamene uyo ni munthu wamamuna amene mamutcha kuti abambo anga. Nde munthu uja anamfunsa kunena kuti, "Uyuyu kumudziwa?" Nde munthu uja adayankhula kuti, "Eh, ndikumudziwa." Anamfunsa kuti, "Ndi ndani?" Anati, "Ndi mwana wanga." Ndipo anati, "Iye anadza kwa ine ndidandaula udandaulira iwe kuti munachoka mudzina la imfa, komano musanamulozere kwanu kumene anachokera amayi ake. Ndeloli wadza kuti mumufotokozere mmene zidakhalira." Nde atayima abambo anga aja, iwo adangoyamba ndikupepesa kuti, "Pepa mwana wanga, kunena kuti ndinapanga zinthu zosakhala bwino, manga pakuntenga mkazi dziko la kwawo kutilembeni kumbweretsa kuno ku Malawi, ndipo chidali ngati chilungamo, ndipo ndinafotokoza kuti ndidzabwerera naye, koma sindinabwerere nayenso. Choncho nditabwera naye kuno nampanga nkhanza, natenga mapepala onse, zitupa zonse kutani munthu oyirechi. Nde zinalephera kuti mayi wako abwererenso kwawo chifukwa zitupa zimenezozo." Ati generalojo kapena chitukuko cha nthawi imeneyoyo ndi chimene chili panopa apa nchosiyana. Kalekale wasoze kumbula kwawo, koma panopa kunafali nthawi inoyi akanatha kubwerera kwawo. Ndelero lino tinachoka kubwera kunoko muimfa osakulozera kwa kwanu, nkupata kuti zosekanda abale yanga mmene akuzunzira muja, pepa." Ndeni nafunsa kuti, "Inu amene makatenga amene wase, munkadza kuti mudzabereka ana, choncho ana wakabadwa munkanena kuti mudzasiya munjira ngati imeneyi?" Tona na abale anu aja kutizunza ndi kutithamangitsa, panopa tikusowa mtendere, ndikusowa kuti ndikhoza kupanga moti bwanji. Adzukulu wanga amene anabereka ana awo, ana amene ndikaona ine ana onsewa akunditenga ngati ineyo amayi wawo. Choncho ndikusowa nawo ndikhala nawo pati mtawuni ngati munomwe ndingamakhala nawo palendi. Ndi pamene iwowo anadandaula ndi kukhumudwa, kunena kuti inenso ndili wokhumudwa. Nde ambuyesu aja analeka pa nkhani imene ijayo, anawachotsa pamalopo. Kenaka anabweranso mayi anga. Mayi anga aja pamene amafunsa kuti uyu ukumudziwa, iwo aja pamene anayankha kuti ee, ndikumudziwa. Nde ananena kuti kambiranani, iye akufuna adziwe kumene iwo anachokera. Nde pamene waja anayamba kundifotokozera kunena kuti pepa mwana wanga, ine ndinachoka ku dziko limeneli, ku South Africa, kubwera kuno chifukwa cha banja. Choncho nditabwera kuno chifukwa cha banja, panapeza kuti amuna anga ine anatenga zitupa zanga zonse nkutizita mtoilet, ndipo ine ndinalephera kubwerera kwathu. Ana amene ndinabwera nawo kwa South Africa anali okwana awiri, wina anali John, wina anali Flora. Ndipo ameneyu anamwaliranso ku konkuno, kuphatikiza ndi ana amene ndaberekanso konkuno ku Malawi. Chomwecho ndinamwalira ndili kumwamba kumene ndilile kuno, chifukwa chakuti ndinakusiyani inuyo, komanso ndinalephera kuti ndikulozereni kumene ine ndinachokera monga ngati iweyo. Chonchitu ineyo ndilosowa mtendere, moti ineyo panopa ndili ku jahena, chifukwa chakuti ndikunazunzitsa ana kunoko ngati iwe imene ndinakusiyiramu ndi zidzukulu mmene mukuzunzikiramu, moti mukamalira nkudandaula kumwamba kumamveka, ndipo amamva kulira kwanu. Ndipo ine lero ndabwera kudzakulondolera kumene ndinachokera. Ukachoka pano kupita kunyumba kwako kumene umakhala, ukagulitsa katundu wako yense, ndipo ukapangitse passport. Ndipo mwa mzimu ndidaona kuti anditengera ngati ku immigration. Ndipo titachoka pamenepo anandiuza kuti passport timapangitsa malo ano. Ndipo titachoka pamene paja ndinadzimva ngati passport chatheka. Ndipo tinachoka pamene paja ananditengera ngati kumene timakwerera basi, kwayenera. Nditaona kuti ndikwayenera kumaloko. Ndipo titafika kwayenerako anandiuza kunena kuti basi timakwerera malo ako yano, ndipo tiyeko tikwere uone mene ungadzayendere ndikuperekeze. Ndiye tinayenda pamenepo, tinakafika mpaka na kumwanza. Ndiye ndimadzimva kunena kuti apanopa ndi malire a Malawi ndi dziko lina ngati Mozambique. Ndiye tinafika pa basi paja, tinalowa mu nyumba ina mmene ndinapeza kuti muli anthu amene angoyimayima ngati mwina akugwiramo ntchito ngati apolisi. Ndiye ndinapeza ona kuti ndinapereka passport yanga, iwonso anapereka ngati passport yawo. Mmene ndadabwa kuti anthu aja akugwiragwira mapasipoti aja. Kenaka anatipatsa, tinabweranso chokwera. Tinafikanso ngati penanso tinatsika, amene kuti panonso timatsika. Ndiye tinalowanso mmene mu mwachoncho tinafika malo ochuluka amene timapanga ngati zimene zonse. Ndiye tinafika malo ena amene panalembedwa ngati kuti dziko la South Africa kuti ufuna ulilowe. Ndiye kumene ndanaona kuti talekana nawo maiko ena, pano patafika dera la kwathu. Ndeko bridge yomalizira ngati border yomalizira ndi inoyi imene timalowera mu dziko la kwathu. Pano patalowa mu dziko la kwathu. Ndiye tinatsika mmene mujamusi, tinalowa nakozanso passport ija. Tinakwera, tili mkati mokwera tinafika malo ena. Ndinapeza chifoto china chimene chidali ngati chimunthu ngati chongoumba. Ndipo chimunthu chimenechi panapezeka dzina nona kuti Aricha Kazulu. Ndi anatenga chinkondo m'manja mwake. Ndiye iwo aja anati timakambirana nkhani ndithu. Ndi anati munthu ameneyu ndikukhulupirira sunamuonepo, wamuona uyu? Ndanaona kuti ndinamuona chinthu chi. Ndakuti chimunthu, munthu ameneyuyu dzina lake ndi Chakazulu. Ameneyu adali kalekalero amalume amayi anga ineyo. Amayi anga ineyo, amalume awo anali Chakazuluyu, moti amene nthawi imene dziko limene kudali nkhondo yayikulu kwambiri, moti amene ndi amene anayima kupulumutsa mtundu wa anthu mmene momo mu South Africa, mu dziko la kwathuli. Ndi ameneyu ndi amene so anamwaliranso, sikuti sali ku Malawi kunokonso iya, kapena kudziko kunonso ayi. Ndiye anati ochabwino, tili mkati moyenda tinafika mu Joburg. Ndi anati muno mona mu Joburg. Ndiye tinatsika. Ndiye anandiyendetsa, tinafika malo ena, anaona kuti msewu wauona. Ndiye ndinati eh, ukadzafika muno mu Joburg udzapezeka kuti uli malo ano. Ndiye udzanene kuti ndikufuna ndikwere basi yopita ku Durban. Ku Durban ukadzafika udzatsikire tawuni imene imanenera kuti tawuni ya Jozini. Yozini. Dera la Jozini, Jozini. Jozini. Eh, Jozini. Ndiye tinayenda, tinafika malo ngati amene aja. Ndi anandiuza kuti kuteko tawuni yomaliza dera la kwathu kunoko ndinoyi, tawuni yake ndinoyi. Inetu nati tinachokera malo ano. Ndiye tili mkati moyenda ananena kuti tikwere panopa tizipitano kwathuko kumudzi wathu one pano. Ndiye tinabwera galimoto, tinaona kuti tikudutsa malo ena akapali ngati nyanja, ndiye pali chibridge chachikulu. Ndiye ndikuti ndeti amandionetsa, amandiuza ali apapa pali madzi nda imeneyo mene mumaonetsamo mumaonekamo mizimu, koma amafotokoza ngati nkhani ndithu, amandiuza ineyo ngati mwana wawo. Ndiye tili mkatikati moyenda tinakhotabe, anandiuza kuti udzakhota pano. Kenaka anandiuza kuti pano pamene panali nyumba yanga, wayiona nyumba yanga? Ndiye ine nyumba ija ndinayiona kuti inalibe denga. Ndi anati kuti iweyo ukadzabwera kunoko kudzakhala udzamanga nyumba yako pano. Tinachoka pamene paja, amene tipite kwa inkosi yawo, ndiye tinayenda pamene paja, tinafika ku nyumba kwawo. Ndati, "Ukadzabwera kunoko, dzafike khomo linoli kunoko, sonde kwa ndani, kwa amalume anga ena." "Amalume anu?" "Eh." "Okay, chabwino, ndi ndani?" "Nkosi nyawo." Ndanapi osanafika malo ano, mtaka kuti ndafika kale. Ndawuza kale kuti kukubwera iweyo. Ndipo iwo kukula ndadzona ngati akundilandira ineyo, chifukwa ine sindingathe kubwera chifukwa ndinafa kale. Ndiye ndati, "Oh, chabwino." Ndiye tinafika pamene kuja, anandozera amalume awo aja nawo nakena, kanandozera apkawo ndinawo nanso. Ndanati ukabwera adzakulandira, ndadzakunyadira kwambiri. Nde ine mwa mzimu momo tinalekana. Ndi pamene notsopano timabwerera kuno, ndi pamene amandifotokozerano azikulu wawo mmene iwo anafera ndi mmene zinkachitikira munyengo zimene akayenda kuti azifa. Ena amawona amanena zoti anaphedwa. Ena amanena zoti ine ndili kuchahena chifukwa chazakuti, komano pagulu lonselo kukamba kwawo amatsamira wina aliyense kuchahena. Okay, apopo tinakupatsani Amati mpata. kuchahena ndithu palibe munthu amene anachitako bwino. Tinakupatsani mpata okwanira kwambiri kuti mufotokoze momwe zinakhalira masomphenya amene munawaona. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti mutaona masomphenya amene wawa, munawakhulupirira kuti apa chilichonse chomwe chauzidwachi ndi chomwe ine ndichikhulupirire ndithu? Ndipo ine ndinachikhulupirira pozindikoti Mulungu amene ndimamuona ine ni Mulungu weniweni woona ndithu. Ndinachikhulupirira ndipo ndinachichitadi chinthucho. Okay, ne mutatsika ku phiri kuja no, kenaka munapita no ku nyumba, kenaka no panapita nthawi, kenaka nkwamba ma process amene chilichonse omwe anakuuza ne ndi momwe zinachitika ku masomphenya ndi zomwenso zomwenso zinachitika so. Zinamveka pamene. Ndimafunsa kunena kuti mutamaliza ano kuona masomphenya amenewa, mutatsika ku phiri, mutakafika ku nyumba, kenaka zinatenga nthawi, kenaka munatenga nthawi itali motani kuti muyambe nopanga ma process opanga passport ndi zina zina kuti mubwere kuno ku South Africa, mudzapange, mudzayende ngati omwe anakuuzirani kuti mudzafufuze kwa amayi anu? Ineyo, munthu wa Mulungu, sindinachedwenso kufufuza za passport pompoto. Ndiye ndinapangatu zafika zositatu katundu chifukwa ngati ndimafuna nditakufa, ndiye ndinagulitsa katundu ndi omweyo passport. Basi, kenaka takuyenda ulendo, ndinapempha munthu wina amene amadziwa kuyankhula English nane. Ndiyenda ndi ameneyo. Ndi ameneyoyo ineyo ndimangolongosola ndi zimene zona masomphenya zimene mubandierisazi ndi mmene so titanyamuka ulendowo kuti tikuyenda, ndimaona kuti mkatikati mwa ifeyo pa ulendo pathu Yesu ali patsogolo, ndipo ndimamuona Yesu. Ndiye komano pakakhazo ndi zoti mwina mwakazi kulakwika kuti ndikusochera, Yesu samandiuza kuti tamuuza munthu amene uli nayeyu kuti amuuze driver yo mu English kuti kumene mukulowera sikumene, kakutsitseni mukwere basi ina. Ndipo basi mukayikwererapo ndipo mulowere uku. Ndiye timamanga zimenezo. Okay, ndeno Ndipo timamanga zimenezo ndipo zimatheka. Kungochita mwacha Kupeza. Kungochita mwachangu mpaka munakafika kwa achibale anu. Ndeno timafuna mutangotifotokozera kuti mutafika anakulandirani bwanji anthu achibale? Ineyo nditafika, anthu amene ali ngati abale anga anandilandira kwambiri. Moti inkosi nyawu nditafika anandiuza kunena kuti akazawo anandiuza kuti panopa akugona. Inuyo simukuyenera kuti mukhoza kumana nawo. Komano mawa totipatsani malo kuti inuyo mugone. Nde malo ajawo atatipatsa tikagone, ndi pamene mnyamata amene ndinali naye uja amanditsutsa kunena kuti inu, ngati zinthu zimene zikakhala kuti sizoona zimene manenazi kuti sikuno, muona kuti mupanga moti bwanji, chifukwa inu mmangoti mwaona mwaona, komano mwina nkutheka sizoona. Ine nde musandifulitse, tabwera kuno ndikutali. Nde chimene chinachitika, ine kuona kuti iye uja wandiyankhula zimenezo ndi mmene sotayenda tafika ukoso ndikutali, ndalinoona ndi nkhawa kuti nanga zikaponda zikalephereka nde ndipanga bwanji? Choncho ndinalowa kuchipinda chimene anandipatsa kuti ndigonecho. Ineyo ndinapemphera. Nditapemphera ndikulira podandaula kuti kodi inu Mulungu, kani inu Mulungu wabodza? Mwina kutheka sikuno, koma nanga ndipanga bwanji kuti kwakhala kuti sikuno, kuti transport ndilibe, ndiyenda bwanji kuti ndikafika kwathu sokonkuja? Ndi pamene ndinaona nokakoma panga Yesu anandiuza kuti tapumula na phindu kuzolowera kudandaula ndi kulira. Kumalowa kwatu wafika ndikonkuno. Taona, ndenaona mayi anga pakoma paja. Akundiuza kuti usadandaule, wafika kunoko ndi kwathu, ungoyembekezera mamaku kangoja 8 koloko kakuitana kuti ukakumane nawo. Nde zimene zija ndamufotokozesa nyamata imwe uja ndali naye uja. Ndo uja anaona kuti ine usadisokose, ine takhala michere timbona malo omweyo. Wanyamata ananena zimene zichifukwa anatopa molingana imene tinayendera. Ndete nakano kuti ache mamara ona kuizotenga ndifuna kuti ine ndipite. Nde titapita napita ndi nyamata imwe uja, pamene no ankolo anga amayankhula kuti mkazi wanga uja ndiwe, komano mu English. Nde mnyamata uja anandifotokozera ineyo muchichewa. Ndene ndinati, aa, kodi iwo afuna ndikwatire kapena ndi chani? Pamene ndabwera kuti ndidzadziwa kwake. Nde pamene nankanena kuti ndikunoko, ndanakatengano mkopuja ndi buku yawo komanso laptop yawo. Pamene ankafona ankaona no mbiri yanga anachokera kumeneko, ndi pamene sanamuimbiraso foni President Zuma kunena kuti munthu amene anasowa uja ubwera kunoko ndi mwana wake, koma mayi wake atanamwalira. Nde President Zuma anankona kuti mulandireni ndipo musunge amene yoyo ni mtundu wathu. Kotero ni mmene zinakhalira. Nditafika kumaloko ndi anthu anakondwera, anapha mbuzi zawo, ng'ombe zawo, anavina maingoma awo kumeneko, monga ngati anthu amene mumadziwa kuti mwina mwake samadziwa Mulungu eti. Ndi anasi kunali kusangalala. Monga ine nditafika kumeneko kumadziwa mazulu, zinakhala choncho. Kenaka ndi pamene ndinabwerera no kunono ku Malawi kudzafotokozera kuti ndapeza makolo athu, ndipo anandiwuza kuti kunoko ndikafika ndikonzeke ndinyitengana onse ndidzipita, ndipo zimene ndinazichita. Komano nditapita kumene kuja, ndikufika mu Jubek, Yesu yemwe uja anandibweza kuti ubwerere, sindinalako kulozera kuno, zikandigwira ntchito yanga ku Malawi. Zinakhala choncho. Ndinabwereradi, ndili kuno ku Malawi. Kusonyeza kuti mukukamba kwanu mukutchulamonso dzina la Zuma, kusonyeza kuti kwawo kwa Zuma anali president iyo ndi mzibale ndi komwe kunachokera amayi anu. Pamene popo sindikudziwa kuti iti chibale, koma mmene ndikuonera nokha ngati si ubale, koma no mmadziwabe nduna, poti nduna zimadziwana. Okay, chabwino. Eh. Ndiye panono muli ku Malawi, panono munakhazikano ku Malawi? Eh. Tangotiuzani kuti zinali zaka zili zomwe zimachitika zimenezi kuti mudzibwera kuno ku South Africa, chinali chaka chiti? Chaka chimene ndinapita ku phiri kuti Mulungu azikandiyankhula motero chinali chaka cha 2019. 2020 pamene ndinapita kupita ku South Africa. 2021 pamene ndinadzabwera. Oh, munadzakhalako chaka chathunthu muli kuno ku South Africa mutabwera? Eh. Okay, ndiye ndimafunsa kuti ndifunse kuti pano ubale wanu uli bwanji pakati pa inuyo ndi akwawo amayi anu omwe ali akuno ku South Africa? Ubale wanu uli motani panopo? Ubale wanga ndikhoza kunena kuti ukuyenda bwino komanso sukuyenda bwino, chifukwa kuti abale anga amandikakamira kuti ndipite ndikakhale ku South Africako monga ngatileyo kumeneko kwathu. Ndo ineyo ndimakakamizika kuti ndizikhala kuno chifukwa cha ntchito imene Mulungu adandipatsa. Pa Mulungu anandiuzonena kuti usayerekeza kundichokera ineyo, ukhaleko nkuno, udzitumikira kwa mtundu umene ulomvana nawo, chifukwa ine ndinakutuma kuti nditumikira ineyo ntchito yangayi. Tsono ukapita ku South Africako ndimtume ndani? Nde ineyo ndimakhala ngati ndili pampanipani, poti makolo anga amandiuza kuti ndikhale kumenekoko, koma ineyo ndiye ndimanena kuti nanga tsopano ndipanga bwanji pa nkhani ya Mulunguyi? Koma ineyo ndimafunitsitsa nditakhala South Africa ko, monga mmene mukudziwa kuti South Africa ko kulupembero umene niyo mumaudziwa. Munthu kumalawi kuno akatopeza thandizo kapena upeza china chalichonse imene angathe kuchipeza, amadalira dziko la South Africa. Ineyo ndili kunoko ku dziko la mavuto kunoko chifukwa cha Mulungu amene andituma. Sindinganene kuti ndi mavuto oyi, chifukwa Mulungu anene cholinga, koma nanenso ndimafuna ndakhala kumeneko, komano zimakanika chifukwa cha Mulungu amene iye kaka kapena mwina kapena mwina akadzandivomereza kuti ndipite, mwina zidzatheka, koma ndimafunitsitsa ndakhala kumeneko. Okay, chabwino. Nde mwina kungochita pang'ono, munakumana bwanji ndi amunanu? Ziti munakumana nawo munyengo imeneyi ya mavuto iyi, kapena munakumana nawo no muta munakumana nawo nyengo yake itiyo amunanu? Ine amunanga ndinakumana nawo, nditakumana nawo mavuto analipobe. Ayi, nyengo yake inali itiyo yomwe munakumana nawo? Mutakhazikika no kuliro, mutachoka no kumudzi kudzakhazika no muli mu Blantyre, kapena musanabwere mu Blantyre munakumana ndi amunanu? Ayi, titakhazikika kumudziko, pamene timachoka kumudziko amatithamangitsira limodzi. Okay, chabwino. Okuyenda konse mayendaku mavutikira ali muli limodzi? Eh. Amuna misiya akumalawi komweko, nanga munakanji kukhala mwina kwawo kwa amunanu, kapena munaona kuti mwina poti munali ndi azibale anu, mwina zinakhala ngati cholemetsa kuti mukakhale nonse kwa amunanu? Ayi, kwawo kwamuna tuko panali povuta kuti ndipitenso kumudzi tizikakhalanso kumene kokoso. Ndimaona be kuvutobe basi, koma be mmadzabe Mulungu kuti ukhale Mulungu amakusankhira. Yes. Okay, chabwino. Ne ndimafuna no apapa I think tadziwa za history yanu. Sono zoti tisanapite mwina kuti tilowe ku zoti zokhuza za mapempherozi, za mapemphero anuwa, ngakhale munayambapo kale, pali chinanso chomwe choti mwina mukhoza kufuna kutipangira kuti kugawanana nafe chokhudza za umoyo wanu kupatula pa zomwe mwayankhulazi? Ah, zokhudzana za umoyo wanga ngati kumbali ya Ndi zomwezi momwe mwayendera, ngati moyo wanu umwe mwawayendera ndi mmene mumwe. Ayendayenda muzovuta zambiri. Okay, chabwino. Zovuta zina ndizokuti ndinakumana nazo kubadwa kwa mwana uyuyu Austin. Yes, mbiraniso mati chinachitika nchani? Mukundimva mayi? Eh. Tayambiraninso manoti ujeni chinachitika nchani? Zovuta zina zimene takumana nazo ndi imene ndisanambe kupemphera kubadwa kwa mwana uyu Washington. Mwanayu adali ngati woyamba, ndipo mabadwidwe ake adali wovuta chifukwa miyezi yoyera kubadwa mwanayo idapitirira, anabadwa mwanayo ndi miyezi 12. Ndeno tsopano titapita kuchipatala, panaliona kuti kuchipatala kumene kujako ndina mudzina la matenda, koma ndinakomoka ano tsopano. Ndipo chimene ndinakomokalo ndinadziwa fanda ake nali chama 5 imene nalowa mulumo kuti dokotala akandione. Ndene ndaona ngati kuti mwina mwake ndakhala pansi. Ndinakhala pansi ndithu bwinobwino, koma ndinangoyamba ngati zina zake zizumbazumba, zizungulira ndi zina zotero. Kana kanaona kuti moyo wangu wamba kuzilala pang'ono pang'ono. Nde mumtima mwanga ndimakhala nawo kulimbika mtima kuti ndiauza zanga amene ndondikana nawo kuti auza adokotala kuti ndikukomoka. Komano zimakanika kuti ndafotokozere kuti ndauza nadokotala ine ndikukomoka, komano mtima mwangamu mumayankhula kuti ine ndikukomoka, ndauza adokotala ndithandize. Komano zimakanika kuti ndauza zanga kuti aite nadokotala kumene aliko azandithandize. Kenaka nazi ndikaona kuti kwabwerano anthu ena amene anadzadziwa kuti a munthu uyu wakomoka. Ndeni mamva ndithu mkatikati. Kenaka naona kuti kwangobwera dokotala, ndi ananditenga ngati akundisiya pena pake ngati chokwera china chake, ngati chikama tikachikwera. Ndi kumene amandipititsako kunali kulumu ndithu kwandekhandekha. Nditafika kumene kenaka nayiwala zimene zinkachitika pamene sinadziwesa. Ndo ndinangoona kuti ndikuyenda ngati dziko lina lake. Ndikoma ku dzikoko kudali dziko lina ndithu ngati lachilendo ndithu kumene kuti sinapiteko nthawi imeneyo pasili mkazi wati nkutiko. Ndikumene kwanapeza kuti ndapeza madzi ochuluka kwambiri. Ndipo toyambira ndapeza kapinga ongola, kenaka ndapeza madzi ochuluka kwambiri. Kenaka ndinasapeza kuti kumbukira kwa madzi kuja kwaima munthu wina wavala zoyera koma wanyamula ndodo ya golide yangowe. Ndi anandifunsa kuti kupita kuti? Ndipo nanangoona kuti netu ndikupita basi kumene ndachokerako, basi kumene sindikufunanso, ndatopa nako, ndikupita kumene ndikulowerako, sindikuti ndilowera kuti. Anati ngowa ubwerere kuka nthawi yako imene unoti ubwere kunoko sinakwane. Iweyo ndimafuna kuti ndidzakutume. Ndende akusikana kuti uchoke nthawi zinaodzera kumuimfa iye ayibwerera. Ndine ndimapanga makani kuti ine ndikufuna ndizipitabe basi kumene malowerako. Ndiye munthu anayimika ndodo yake ngafuna ndikwapula, ndiye ndikuti nditawe ndodoyo. Ndinapasa kuti ndagwadera. Nendikagwadera ndinoona kuti ndikufuna ndekenaka ndepeza kuti mbali mwanga alikugwira. Koma anali madokotala ndakundifunsa na kuti munapita kuti? Ndiye ndinambofotokoza kuti ine ndimayenda naliko kuti kwakuti. Ndakundifunsa, munakomoka, munakomoka dzulo? Munakomoka dzulo 5 koloko. Ndiye lero lini pene mukutsitsimuka leroli? Ndi 3 o'clock. Tsiku lina limene lolo ngati 3 o'clock. Kusonyeza kuti Ndati oh, pena kanoona kuti madripi ali kumkono kwangaku kuso chiliki kuso chiliki. Nde pamene tsopano inenso ninkamadabwa, komano za munthu zenizeni zenenso nandibwerera mutumu. Kenakano ndikamene nditengera kumene kunali azinzanga. Basi kundisiya kumene kuja. Tsiku lina pamene kumadzabadwa mwanayo, iye ningoti mwana asanabadwe ndinati ndifika pa bedi ndipite ku toilet. Ndinapeza kuti toilet kuti kuja ndinagwetsa chinthu china chake chachikulu ngati ndi masali ngati chiolezi. Komano china cholimba choyera kwambiri choti kuine kusapasipa chimalira nguvu. Ndinachimanga papepala ukalozera dokotala anandiuza kuti ine anandimanga. Izi zamatsenga, munthu wobereka sachita zimenezoyi, zimene zamatsenga. Ndenati wochabwino. Kenaka pamene umadzabadwa mwana Austin uchi nakhala choncho. Okay, zimenezo ndi imodzi mwa zinthu zina zomwe zoopsa zomwe munakumana nazo. Ndipo ndi zimene zozo. Tsiku linanso lendo wina ndabereka mwana wina wa nambala 3 wamkazi. Yamu. Wa nambala 3 ngatasala wa nambala 4. Panapeza onso chimodzimodzinso nakhaso ndi mimba chonchija. Mimba ijaso zinakanikanso kuti ndichilenso chimodzimodzi. Ndipo panapeza kuona kuti nditapita kuchipatala, kuchipatala kujako ineyo ndimaona ndithu pakoma. Komano pakoma pano ndimaona ngati imene imakhalira ngati video. Moti anzanga onse ndimafunsa kuchipatala kunoti pakoma pamukuona screen-iyo? Ndiwo anati sakuyang'anapo. Ndi anati mukufunsa fayaya ndetu ndudabo zoti anthu nonsenu simukuona pakomapo. Koma inaiko sejo ndikuonera filimu, kwanji simukuonera nawo filimu sikusangalasani kuleka kuta. Ndi anzanga kanaona kuti ayi, ife sitikuonapo kanthu pamenepo. Ndiye ine kenaka ndinafunsa dokotala atabwera kuti ndiyeza pamene nakhala inepo. Ndiye ndinafunsa dokotala kuti zimene zikuoneka pakopeti apopo simukuona zimene apopo mwayikapo screen? Ndakuti ayi, ife sinayikapo screen pamenepo, inu mukuonapo chani? Ndiye namba kafotokozera ndikuona munthu ava zoyera koma munthu akumuthandiza munthu nzake. Munthu uyo ndiwayembekezera koma ndi mzimayi. Ndi akumuthandiza kuti achire. Ndiye ine zimezo zimene ndikuziona pakhomapo moti amamgwiragwira mimbayi, komanso amamuyeza za moyo wake kuti kuthamanga bwanji, mwina mwamuyeza pamkonopa, ndi akatera kumuonetsa nthawi imene atachirire munthuyo. Inuyo simukuona zimenezi? Ndi anandiuza kuti ayisakuona. Ndiye ine chodabwitsa ndimati nkati ndidzuke ndipite kubafa ndikakodze, ndimapeza ona kuti video ija imazilala. Komano ndikabwera kudzakhala pabedi pajapa, video ija imayaka basi, nkwamba kuoneka zimene zija. Kenaka munthu onthandiza uja amadzanchotsa, osaonekanso othandizidwa uja. Ndeni mona nogulu la anthu uchokera ngati kumudzi kwathu, ndeni madziwa kuti auja auja ali pandawala okhewo. Ndiye munthu ujayo amene ndikunena uja amanthandiza munthu ulekezera mzungu uja, chifukwa munthu amene kuti mkazi ati ndi Yesu, ndimangoona ngati ndi mzungu, ndi amandiuza kuti anthu awo akangofika kunoko kuchipatala iwo sanachi kuteko akupha, abwera kuti akubwera kudzakupha iweyo, koma akangokupeza usachira kuteko wesi ufa iya, koma iweyo uchira mwachangu. Ndi zimene zikani mamuuza amadokotala umene mafotokoza zimene maziona. Choncho akati akwesipo video yonse amala munthu uja. Kenaka panapepare munthu amuchita mwana wake. Inenso kenaka pamene auza adokotala kuti adokotala akaonani kunachaaakazi. Komano chondidabwitsa ineyo mpaka lero ndi madabwa naye kuti zinaitheka bwanji, popeza ine ndamene sikampa uno wosonyeza ngati wamatenda pamene zimakhalira ngati kuti munthu akudwala matenda oti abale mwana. Sindizamva koma ndemene ingaizonenge mangofuna kukodza basi mangokodza, koma luluwo sindinauzi. Ndipo kunabada mwana dzina ake Miriam. Ndipo mwanayo ndi ameneyo pamene anachira pa filimu ponaona kuti ngwamkazi. Inenso naberekanso mwana wamkazi. Choncho kuchipatalako anthu anampatsa mphatso yambiri. Madokotala adauzana ndithu kuchipatala koseko, anthu kusaka kusonkhasonkha mphatso kundipatsa ya 2024, 2004. 2004. Okay, chabwino. I think apopo munali mukufotokoza zimodzi mwa zomwe mwakumana nazo pamoyo wanu. Tikudziwa zoti zomwe mwakumana nazo pamoyo wanu ndi zinthu zambiri zomwe sitingazikwanitse kuzikamba zonse mu pologalamu imodzi. Ndiponso palikonso china chimodzi, palikonso chinanso chimodzi chimene Mulungu atandipatsa chokhudzana ndi utumikiwo. Atandilanda mimba Satana, monga amene anenera muja kuti ana anatuma kuti andichotse, ndiye ndidaona kuti nditapita ku phiri kuja ndi mwana wanga uja, anandifotokozera kuti ineyo pamene ndikutumana kuti udzeni ndine Yesu, ndikufuna ndikubwezere mimba yako ija imene mwana amene anakuchotsa koma lero ine ndikufuna ndikupatse mwana wina wamkazi, chimene chili ngati chozizwa chotumiki umene uwu, koti anthu akamadza kufunsa kuti chozizwa chotumiki umene nchani, uzidzaloza mwanayo. Ndipo mwanayo ndinaona kuti ndiwombekezera, ndipo ndabereka mwana dzina wamkazi. Ndipo mwana namuona anali woyera kwambiri, ndipo tsitsi lake nali lofira. Ndene namuuza manja mwanga makundipatsira mwana wangu wamkazi akuti ndibereke mwana umene anandichotsa mimbawo winawo pamene ndapeza kuti ndayima. Ndipo mwana uja kuti akabadwe ndinakumana ndi mavuto ochuluka, atumiki, sindikuzani, oti mpaka ni mwana amene uyu ndithu kuti abadwe ku chipatala, ana asowa m'mimbamo, ndipo ana berekerepo sizo siza. Komano mwana anadzasowa, madokotala akuluakulu kumutsecha, mwanayo sadzapezeka, koma pesokere mimba ndithu. Ndena ndimamufunsa kunena kuti kodi inu mesa mumaneza kuti ine ndine mimba? Ndepakoma pajaso pamaoneka Yesu chandusa kuti mwana uli naye, koma Satana akubisira mimba mwakomo, koma mwana ndi uyu. Choncho wauza ndi amene wakuti asakebe, koma usawauze zokuti ineyo ukundiona pakoma, chifukwa Satana kuza kulowelera ndikukupha, koma nongosangokhala chete, ndine tidzingodziwana, koma mwana apezeka. Apepa nabwera dokotala woyamba, wachiwiri, wachitatu, kulephera. Panabwera wamkazi wonse pathupi. Dokotala amene anangoti ndingoyesa, kena katakufuza kufuza, kena kanati mwana uyu uyu. Ndiye basi mwana uja anampeza ndikundipatsa. Koma ine mwana ninkamamuona kuti mwana mimba malipo, koma anthu amandiuza kuti mwanayo mulibe. Koma nani masana kakuzenzesa mwana apezeka, ndipo mwana alipo, masatana amene wabisa. Chimene chasozazisa china, mwanayo alipo pakatine akusikani. Okay, chabwino. Ayi, apopo tamva ndithu mwe mwafotokozeramo, kusonyeza kuti mwakumana ndi zambiri zomwe Mulungu wakupangani, wakuzembetsani, komanso muli ndi maumboni ochuluka osiyanasiyana. Ndiye apa timafuna kuti tingotenga ka break pang'ono, kuti tipite ku break pang'ono, chifukwa kuti apa pasitanga kuti timakambirana zokhudza za timavaka za moyo wanu. Ndiye kuti tikachoka ku break, kenakano ndoti tiyambano kumva nokuti kuti zokhudza zotumiki kuti zinakhala bwanji zokhudza zotumiki. Khale munayambapo kale, koma pali pano tingopita kaye ku break pang'ono. Chabwino, chabwino. Ndithudi. Okay, omvera, menemo ndimene tikupangira pano pa Mabena Studio, pomwe tabweretsa mlendo amene tikucheza naye, amayi Anaphiri. Ndipo gawo loyamba ali timamva kuti menemo ndimwe tikupangira program athu alero, omwe tikucheza ndi amayi athu Anaphiri. Program imeneyo ndithu, gawo limene loyamba ali timangowamva kaye kuti timve zoti Umoyo wawo ayenda motani? Koma no gawo lachiwiri lomwe tikubwera tikhano tikuwafufuzani kuti zautumiki zinayamba bwanji. Ngakhale anayambapo kale kuyankhula zokhuza zautumiki, komabe timvetsetse kuti zautumiki zinayamba motani, komanso kuti timvenso zinthu zina ndi zina zambiri zomwe zoti tiyenera kuti timve kuti zinayenda bwanji kuti akhale kuti atumiki. Komanso tili ndi mafunso ambiri oti tiafunse omwe inunso mafuna mutatani, mutadziwa zokhudza za iwowa. Ndipo pali pano tikusiyani mukuonera izi, ikakaye ma program ya UJT, ikakaye ma sponsors athu amene akutipanga sponsor program imene, Azulanga Project, omwe amapanga za mabizinesi awo zokhudza zonyamula katundu choka ku South Africa kupita ku Malawi, kamufuna kugula zinthu komanso zina ndi zina. Ndiye tikusiyani uthengawu kuti mukhale mukuonera uthengawu mpaka so titakupezaniso, titakupezani after mukaonera zinthu zimene zizi. Tikupezani pompano. Zikomo. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde, akatakwe oziwa kuyipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo, koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani, akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Yanapa kuchoka ku break komwe tinali komwera madzi, tinalika tinatenga kale ka break pang'ono pomwe tinakusiyani m'manja mwa Azulanga komwe amatibweretsera ma program athu amenewa. Ndithu ndi ma sponsor athu a program amene imene timapanga pano pa Mabena. Ati amatipanga sponsor zambiri. So ngati mudakhoti mufuna kupanga nawo contact, manambala ndi amenewo anakuponyeraniwo kuti mukhoza kupanga nawo contact. Koma chomwe timapempha nchoti popanga nawo contact anthu Azulanga, mupange nawo contact zokhuza za business yomwe alemba pamenepo. Foti ena mapeza kuti mwina mukuwafunsa, "Ayi, timafuna mutipempherere," "Ayi, timafuna mutijoinitse group," "Ayi, ma group chanchani." Ndiye zimenezo zofunika mudzifunsa ife Amabena Studio kugwiritsa ntchito nambala imene mukuiona pa screen yanuyo. Koma Azulanga muzigwiritsa muziluma nawo communicate zokhuza za business. Ife panganafe ni communicate zokhuza za mapemphero ndi zina ndi zina. Tipo timakhala omasuka, vuto lililonse nthawi ina iliyonse timakhala timayankha mafoni komanso ma message. Lero li program yathu ya lero tikucheza ndi amayi Anaphiri. Anthu ambiri mmadziwa komanso mwina ena mava, koma pali zinthu zambiri zomwe mwina zoti inu simungadziwe zoti amayi adutsa muzotani komanso zinayamba motani. Ndipo ife tinayitana lero kuti ticheze nawo, timve kuti kodi ayenda motani mu moyo. Ndipo panono tino chigawo chomaliza chomwe tikufuna noti kwangule zonse, timve no komaliza kwenikweni kuti zomwe tinalephera kudziwa koyambirira kuja, kuti pano tani tizidziwe. Ndipo koyambirira kuja tinafatsa kwambiri pa moyo wawo, ndipo apa tifuna tidziwe no kuti za Mulunguzi zinayambira pati, komanso panopa zikuyenda bwanji ngati mzimayi mtumiki amene akupanga za ntchito ya Mulungu nakhala mzimayi, zimayenda bwanji, zimakhala bwanji. Amayi, takulandirani, Anaphiri. Eh. Takulandirani kuchokera ku break. Mwati? Takulandirani kachiwiri. Chabwino, chabwino. Zikomo, zikomo. Poyamba paja kuja koyambira kuja timakhala timamva zokhuza za moyo wanu. Pano ndimafuna tidziwe, of course munadzayankhulako pang'ono, ndimafuna tidziwe zoti za Mulunguzi zinayamba bwanji za Mulunguzi, foti munkumvetsetsa background yanuyo. Of course za Mulungu zilipo, zopemphera, kulumikizana ndi Mulungu, koma ndimafuna kuti mungotitengeranso mbuyo pang'ono kuti za Mulunguzi zinayamba bwanji. Apa pano zokhuza za moyo wanu zimene tathana nazo, timafuna kuti tione ku za Mulungu kuti za Mulungu zinayamba bwanji. Chabwino. Za Mulunguzi zidayamba kumbali ya kuyitanidwa kapena kutumidwa. Timafuna tidziwe zonse kuti after no kuti china chinachitika nchani kuti mufika kuti muyambe mudzimva zoti, "Ah, ine munthu nonso zoti Mulungu akundiyankhula." Chimene chinachitika ndi nyumba nditagona tsiku limenelo, ndidamva kunati liwu kukhutu kwanga kundiuza kuti lero liuyesedwa. Ine ndinadabwa kuti kuyesedwa umene ndikumva ine kunkwa mtundu wanji, chifukwa nthawi imene inali ndisanayesedwepo andi mayesero sindinkamadziwa. Ndiye ndinaona kuti tita kuti muli mkatikati mwa usiku, ngati mwina cha ma 10 muja, naona kuti nyumba mwanga mwa inemo munayambano tsopano kuchita zinthu zina zachilendo. Mbale zimene ndinali nazo zimamenyana mbale zinzake, mapoto, zipebe kumene mangati ndina muli kupirikiti china chake chimene chikuchitika nyumbamo. Ndiye ine mumtima mwanga munadzala mantha kuti nchiyani chimene chikuchitika nyumba mmenemo. Mantha akulu kwambiri, ninkuona ngati mwandibwerera zifwamba ndithu, nkhondo imene mtundu wake. Ndiye nyumbayo inali yoponda magetsi, timayatsira kendulo. Ndiye kuti ndidzuke ndikatenge kendulo ndiyatse, ndimapanga mantha ndi zimene zimachitika nyumba mwathumo. Ndiye kenaka ndinaona kunena kuti nyumba mwanga muja mwawala kwakukulu kwambiri, kuwala ngati kuti nyumba yapapo. Ndiye mkatikati mwa kuwalamo ndikumva mawu kunena kuti ine ndine Yesu, ndadza pakati pako kuchotsera mantha molingana ndi Satana amene wabwera pakati pako pofuna kukuchititsa mantha. Iyeyu wabwera kudzakuyesa kuti uone ngati kutumikira ine ndikwachabe. Akufuna kuone kuti iweyo kuti ukhoza kukhala ndi mantha kapena mantha sikukhala nawo, komano usaope. Ndiye ndinaona zimene zikazoti sinazionepo, nyumba kungowala yokha yokha, nyumba za mtundu wanji zimenezi? Koma kamanena kuti ine ndine Yesu, ndinali nazo mantha. Ndiye ndinadzutsa amuna anga kuti aonenso kuwalako. Ndi amuna anga ndiye mkatikati mwadzutsa, zinasiyana ndi masiku onse fasa amadzuka mwachisawawa. Nendambira kwapunyuza matala matala sakadzuka. Kenaka noona kuti akudzuka pang'ono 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 pang'ono, ngati akugwadira pang'ono pang'ono. Ndiye kuti kufa kuwala kuchaso kumathimaso pang'ono pang'ono. Kenaka mmene amatavombera kuti basi, kuwala kuja nkutheratu, kubweranso chimdima chicha, komano zomenyamenya zija osamvekanso. Kenaka nkuyamba kumvekanso zomenyamenya zija, tinamva limodzi ndi amunanga. Kenaka amatangozindikira amunanga aja agona modzidzimutsika, mosafika bwino. Kenaka kuwala kuchaso ndikubweranso kundiuza kuti usaope, unene limodzi. Zinachitika zimenezi mpaka nakumacha nyumbamo. Ndipo zimenezo zinachitika kwa 3 days. Ndiye ndinauza amunanga, "Mesa ndimakuwuzani kuti musamagone?" Ndi anandiuza kuti sindikutha kuti ndisagone, sindiuzeni mundigonetsa mchani. Kenaka mawu muja munamveka mawu kuti ine ndine Yesu, sindikufuna zoti padziwe munthu wina zimene ndikuchita, ndikuwalisira ineyo, kuti munthu wina kuti amve kapena amuna akaona akhoza kuchita mantha, chifukwa ndi zinthu zoti sizinachitikepo ndipo sanaonepo. Koma ndabwera kwa iwe kuti zimenezi, kuti ine ndine Yesu amene ndikuonetsera kuwala pakati pa zoopsa zimene zakudzera mu nthawi. Zinachitika zimenezi kwa 3 days. Ndipo pa 3 days imeneyi panapeza kuti timapitirizabe basi kumapemphera monga mmene Mulungu adandifotokozera muja, moti mpakana kunachokera anthu ena ndi wamisala amene ankamanyoza kunena kuti, "Ah, amenewo angapemphere chani? Anaphiri tikuwadziwa." Inu, anaphiri ake ndiye ati Mulungu amene watuma ndiye kuti angokhuta, ndiye kuti ali zonena zambiri mmadziwa anthu. Koma kangamupetsa wamisala. Ndipo wamisala uja anamulowetsa nyumba. Misala imene inali itangwamba kumene. Ndiye ine ndati, munthu amene ndithana naye bwanji? Munthu abwera ali dzingo amanga. Nde naona kuti Yesu uja ndikumuona ndekha, ndisati usaope, ndinawe limodzi, anthu abwera kudza kuyesa kuti aone chifukwa. Ndiye ine ndafuna kuchita ichi. Ndiye zimene amandiuzazo, amandiuza kuti ndipemphere kwambiri. Ndiye amandiuza kuti mgwira pakutipo, mgwira pakutipo, mgwira pakutipo. Kenaka panapeza kuti munthu uja misala ija anasanza, kusanza ndithu magazi. Kenaka munthu uja nkuchira. Ndakuti, aa, abalanga amafuna ndichite chani ine? Amayi, abalana amafuna kuchita ni chani? Munthu uja anayamba kuyankhula pamene pachapa, munthu uja anachira misala ija pompacha, andisanada zochitika kuti kwana phiri, kwana phiri. Ndipo ameneyo akhoza kukhala kuti ndi wamisala wa nambala 2 kuchira pa tsiku limeneyi. Ndiponso tsiku lina chozizwa china chimene chidachitika tsiku lina, anthu ena anabwera ndi mwana wawo amene amamuona kuti wasiya kupuma, ndipo ankadzimva kuti mwanayo wamwalira. Ndipo iwowo anadzimva kuti pamene patingachite motani? Wandidabwitsa ndiona kuti inenso ana ndipeza kulibe, anthu aja amandidikira moti apite kuchipatala, koma ankandidikirira ineyo. Ine ndafika kumene kumpeza munthu maso ali mmwamba, munthu sakupuma. Ndi za mtundu wanji zimenezi? Ndene ndinkafuna kuakana kuti ayakhoza mangitsa kuti adzipita kuchipatala ameneyo. Ndiye kenaka ndaona Yesu anena kuti tamvera, tayima kaye pomwepo. Ichi chinchitsimikizo changa chimene ndafuna kuti ndichite kuti anthu adziwe kuti mayi wendeka china chake. Tamugwira pamimbapo, ndamugwira pamimba. Kona kuti munthu tesakugwedera, ndakuti iwe munthu amene adzuka akhala moyo, tamuvula zovalazo. Ndamuvula. Iye pemphera, kupemphera, tampempherera mphunomo, kupempherera. Ene nena iwula kuti ine kunena. Kenaka mwana wake nona ngwambogwedeza manja ani mikono. Zimenezo zinachitika. Yesu anati ndachita ndine osati ndiweyo. Ndi pamene Mulungu nzambiri zoti kuti amene ndambafotokoza simungathe kuzimvetsa, moti tsiku lina ndakumene koka anandisamutsa ndi usiku kuti nyamuka pano ukaona kopempherera zakozi za misala zakozi. Anandisamutsa mphasa, tinasamuka ulendo masanasana. Basi amaintercessor nyumba, ndapita kumeneko. Tsiku limene lero mtango samuka, tsiku lomwe Mulungu anapatsa unyang'anyang'a mu nyumba imene ija mpakana pabwalo ponse mpakana ku toilet. Moti anthu amene nyumba imeneyo sanalowetsenso walendi kwa miyezi 3. Chifukwa cha zilombo zimene zinali pamenepo, tsokola zitangolembera malo okhawo kubafa mpakana ku toilet, pabwalo ponse mpakana nyumba yonseyo. Panalibenso alendo amene alowatsa nyumba imeneyoyo, ndi anthu ankadabwa zimene zatheka bwanji, ndi ankati ine nyumbayo mwina ndayilodza, mwina ndine wasataniki, ankamanena zinthu zosiyanasiyana anthu. Komano panapeza kuti Yesu anandifotokoza kuti ndalanga kuti adziwe kuti ine ndine mwini wake wa dziko, sangapange zimene zipaiwa kuna ngati mwa iwe simuli ineyo. Ndi ndapanga dala kuti azidziwe pokhapokha abwere adzapepese, udzapempherere ine ndidzakhululukira. Ndapanga dala kuti adziwe ukulu wanga, kuti adziwe kuti asamutsa mwana wanga amene nakutuma kuti upite ntchito imeneyi. Ndiye wanu wakaminda ija anakamayimitsa amuna anga munsewu kumandina kuti kodi nyumba yanga mwayitani, nyumba yanga mwayitani, zilombo zimene zija kudapotira mankhwala muno ndi muno sizikutha. Chimene chimwachitiranji ino ndina afiti, yes. Kenaka anabwera amayi ena owandikana ndi khomo lomwelo ngati manebazi. Anabwera kunyumba kwanga, ndifotokozera kumalira kuti ii ina agalu anga amati akabwera kumene wakusowa mtendere amatenga zilombo akulumidwa kosa. Anathira anthu aja atulukireni, mwina sakudziwa kuti Mulungu amachita chani. Nde ine zinandipetsa chisoni poona kuti amayi aja ndinakesa nawo kwambiri. Nde ndinafuka pansi kumulirira Mulungu, kupepesa, kupepesa. Nde Yesu ananena kuti lero limene ndikuzisesa zinthu zimenezi ndipo zatha pano. Muuze amene mayi amene wabwerayo kuna kuti lero limene ndasesa ndipo ndasesa ndine Yesu. Ndipo akapita kunyumba kumene kwako akaponde pabwalopo akapeza kuti zilombo zimenezo sizikakwera ndipo agaluwo sakalumidwe. Ndipo zimenezo zinachitika amayi aja atapita. Kenaka naona kuthamanganso kudzanena kuti zachitikadi chiyamamene zikanapiri zilombo zija kulibeko. Choncho nyumba imeneyo omwe mawalaka analowa anthu alendi. Choncho anayamba kulemekeza Mulungu ameneyo kuti Mulungu amene ndikukhulupirira ineni Mulungu woopsa kwambiri. Okay, pamenepo nde zinali zaka ziti zomwe zimachitika zinthu zimene zizi kuti mayendedwe amene anachitika zaka zake ziti? Zimenezi zimachitika chaka Network inathawa, mati zinachitika liti? Eh? Network inathawa, mati mafunsa kuti zinachitika zaka zake ziti? Zinachitika 2008. 2008, ayi, sozo ndi pakanthawi ndithu pamenepo. Ndi pakatali, komano wamisala wina ali nde zachitika 2003. Okay, ndimafuna ndifunse onene kuti anthu amakudziwani kwambiri ndi zokhudza za ujeni masomphenya. Munanenapo za masomphenya okhudza za jeni, okhudza za jeni za jahena, munanenapo masomphenya ambiri zedi. Ndimafuna mutangotiuza anthu omvera kuti mukamaona masomphenya chimachitika ndi chani? Mukamati mukuona masomphenya ziti mumaona masana kapena amakhala munthu akungokuyankhulani kapena zolembedwa pa khoma kapena zongolembedwa m'malere, chimachitika ndi chani mukakhoti mukuona masomphenyacha? Masomphenya amenewa chimene chimandichitikira chimachitika mwina muli monse mmene Mulungu angafune kuti andiyankhulire, koma zimachitika masana kukhala usiku. Pamasolo ndikuona. O, zimathetheka kuti mwina mukuona muli maso yonje nkumaona kuti Mulungu akukuyankhulani zimene chazi, nkumapeza kuti inu no after no akakuyankhulani kenaka nkuzipanga record nkuwatumizira anthu? Palibve kuti Mulungu mwina akuyankhula kudzera mu lilime, malilime. Ndiye kuti sindingathe kupanga record, amapanga record ndi anthu adera amene ndimapemphera nawo, amadziona kuti pano pano Mulungu akuyankhula. Ndiye kuti malilime ajawa basi ndi anthu amatchera foni. Nde ngati malilime akuyankhula mwa munthu wina, ndiye kuti ineyo ndimamasulira malilime aja amene akuyankhula munthu uja kuti Mulungu akuyankhula chakuti mwa munthuyo. Mzimu wa munthuyo ndi mzimu wanga ndi mzimu wa Yesu amaulumikiza, umakhala umodzi. Okay, anaphiri, ndoti timafuna ife timvetsetse kuti tingamazikhulupirire bwanji zimenezi zomwe Mumatulutsazo kuti ayi, Mulungu wandiuza zakuti, ayi, wandiuza zakuti. Masomphenyawa, chabwino, not kuti kwa inu nokha, koma evenso kwa azitumiki ena, tizizikhulupirira bwanji zinthu zimene zizi munyengo tilimo? Ayi, zimenezi zikuyenera kukhulupirika, kuzikhulupirira kwambiri, molingana ndi kutiona kuti nangasi Mulungu wathu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi anayika zinthu ngati zimene zizi, yolenga chakuti tizizidziwa. Osayiwala kunena kuti ujeni uyu ndani, achina Abrahamuso paja amayankhulitsanaso ndi Yehova kuchokera masomphenya momwemo. Achina Mose, achina Eliya, eya, achina Mariya, chimodzimodzi ndithu zimachitika zimene zizi, cholinga chakuti kuti mbadwo unowu mwina usatayike, ingakhale kusokonekera. Tunde Mulungu anazipanga zimenezo ndithu ndi cholinga chakuti zichitike motero. Okay, ndeno chinthu china chomwe ndimafuna ndifunse kuti pa mzimayi kukhala mtumiki, pali mavesi ena amanena kuti ayi, sakufuna kuti mzimayi akhale mtumiki, ena amanena kuti ayi, mzimayi sakuyenera even kukhala kutsogolo. Inuyo ndi mzimayi amene mumakhala kuti mukutsogolera chalichi. Zimenezi, anthu amene amanena kuti ujeni mzimayi sakuyenera kukhala kutsogolo kuti atsogolere chalichi, azizimva bwanji zimenezi? Okay, chabwino, molingana ndi mmene mumanozona kuti kodi munthu angamve bwanji kapena angazikhulupirire bwanji kunoti Mulungu amayankhula, ndizoona kuti Mulungu, munthu akhoza kukhulupirira mwa munthu kuchokera ku Masalimo 99 pa vesi ya 7, imene kunaona kuti iye alankhula nawo mu mtambo woti njoo, iwo anasunga mboni zake ndi malembawa anawapatsa. Mulungu Yehova amayankhula nawo anthu mu mtambo woti njoo, chifukwa chakuti anthuwa anasunga malemba a mumtima mwawo amene Yehova adawapatsa kuti azichita. Ndiye nkwapafupi kuti munthuyo aziyankhulidwa ndi Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, maka pakusamalitsa chilamulo chimene Mulungu amafuna kuti muzichita izi. Ndiye sungakhale dani wa Mulungu, ndipo mposavuta kuti Mulungu asakuyankhule, amakuyankhula ndithu. Okay, tsono azimayi amene amakhala kuti mwina kuti mwina amakhala kuti mwina ali mzipembedzo zimene zizi zomwe zimanena kunena kuti ayi, mzimayi sakuyenera kuti ayime kutsogolo kuti aya, kuti apange mawu a Mulungu, amene amene ali mzipembedzo zimene zizi, koma mwina kuti iwo aja amamva kuthekera ndithu konena kuti, "Ah, inetu ndikhozopanga, ndikhozo kulalikira pena ndi Mulungu amandiyankhula," amene mukhozo walimbikitsa motani, apange zotani? Kungoti mwina azizanga mwina samatha kumvetsa bwinoyi molingana ndi malemba amene Mulungu amanenera, chifukwa munthu wina aliyense pa dziko lapansi pano ndi wotumikira. Komano chimene amafuna Mulungu nchonoti iwe utumikire mogwirizana ndi Mulunguyo. Akati mzimayi ndi mpingo, akati mamuna ndi Yesu. Tsono mpingo ngati sunamange banja ndi Yesu, ndekuti mpingowo ndi bachelor kapena ndi mbeta. Kapena munthu ngati sanamange banja ndi Yesu, ndekuti munthuyo ndi mbeta. Koma munthu ngati wewe wamanga banja ndi Yesu, nkapafupi zoti iweyo ukhoza kugwira ntchito, okupangitsa kuti wazigwira ntchito ndi mamunayo, mamunayo ndi Yesuyo. Eetu. Okay, chabwino. Banja ndi chalichi mumazipanga motani? Mumapanga bwanji nthawi ya chalichi ndi nthawi ya banja? Zimakhala bwanji? Kuti chomwe tifunsafunsa umene ngoti sangoti azimayi ambiri amene zomwe akhoti mwe ali pa banja or even osola azibambo omwe zomwe kuti za banja mwina azisiya, akungolimbana ndi za chalichi zokhazi, mwina ayi, za chalichi sizikuyenda bwinobwino, akungolimbana ndi za banja. Inu mumazipanga balance bwanji zinthu ziwiri zimenezi? Oh. Ineyo ndimazipanga balance kuti palibe chondilepheretsa china chilichonse kumbali ya kutumikira Mulungu. Banja ndimalilemekeza podziwa kutinso banja ndi kumwamba kwachiwiri, chifukwa Mulungu kumwamba choyambirira anadalitsa banja munda mwa Ideni. Kotero ngati ine ndalipeputsa banja langa, ndiye kuti Mulunguso pamenepo pali njira inanso imene angathe kukandiranga nayo. Komano pali njira zina zimene matha kuzipanga, monga ngati pakulemekeza banja komanso pomulemekeza Mulungu. Pamene ndili ndi banja, ndiye kuti ine sindingandipangitsa kuti ndisamulemekeze Mulunguyo. Koma ngati ndili pa banja, ndimulemekezenso Mulungu, chifukwa Mulungu yena amene andipatsa banjalo, koma pamangosokera khalidwe. Pala anthu ena amene amazipatsa busy pawokha noti ayi, ine sindingathe kufikirani ndisati Ineyo ndasala kudya, musandivutitse iya. Ndiye pamene mamuna uja akudalira iweyo kuna kuti iweyo ndamene umphikire, fana kukwalira kuti umphikire, ingakhale kuti kumene. Ndi anthu ena amanena kuti afunika kule njira imene kwaiji iweyo ndamene ineyo sindikudya. Ndiye zimene zikumakanga kuti azimayi amene wawa akupeputsa banja. Sika ineyo mwachitsanzo, Mulungu ndiye imeneyo akutikianezo anandikakuna kuti ukamapemphera chonchi, ndikupatsa nthawi nati uzitha kuyamba ngati 2 o'clock mapemphero a tsiku limenelo, uziwaluka ngati 4 o'clock. Indopozanena kuti mzimu woyera sumawupatsa chani nthawi kapena kuulamulira, koma ineyo sanandikana kuti ineyo ndine Mulungu amene sindimathetsa mabanja, pakopa kunoti anthu ena azinena kuti banja langa latha chifukwa cha Mulungu. Ndiye ine ndine Mulungu osambanitsa, komano uzipemphera ndithu bwinobwino ndi anthuwa, kumapemphera pasese mpaka kuti azipita ku nyumba kusomalira banja. Ndiye ineyo ndimachita zimene zozo posafuna kulakwira malamulo a Mulungu, monga pa mawu amene akuchokera ku Miyambo 13 vesi ya 13. Miyambo 13 vesi ya 13, apapa ndiwerenge. Okay, chabwino. Miyambo 13 vesi ya 13 akuti, Wonyoza mawu adziono adzinyenga yekha, koma oopa Mulungu malangizo adzalandira mphotho. Onyoza mawu adzinyoza yekha, adzilakwira yekha, komano oopa malangizo adzalandira mphotho. Inunso abambo, mudzikonda akazi anu ayinyeni. Ndi akuti ngati pali munthu onyoza mwambo, akuti adzinyoza yekha, koma omverayo adzalandira mphotho mu ufumu wa Mulungu. Ndipo ndikubweranso ku mawu ena amene akuchokeranso ku Miyambo 14 vesi ya 1 ndi 2. Ndikuwerenga pa 1, akuti, "Mkazi yense wanzeru amanga banja lake, koma wopusa alipasula ndi manja ake." Pa 2, "Woyenda mowongoka mtima aopa Yehova, koma wokhoza njira yake anyoza." Zimene zikusonyeza kuti akuti mkazi wanzeru amasamalira zimene amasamalira banja, koma mkazi wopusa amaononga banja lake. Munthu amene amayenda mwanzeru akuti amasamalira mwambo wa ndani? Wa Yehova, amaopa Yehova. Kusonyeza kuti pali anthu enanso mwina nkutheka amakhoza ndikupita kumapemphero, asakupita kumapemphero, akuyenda munjira zawo. Mwaona? Okay, apa napano ndimafuna mumayankhano funso lonena kuti mumapanga balance bwanji banja ndi zamapemphero? Oh, ndimapanga balance monena kuti nthawi ina ndimakhala kudzipatulira pamaso pa Mulungu, ndipo nthawi patulira kumaso pamaso pa mamuna anga, ndisamalire bwinobwino, ndimuchapire, ndipanga china chilichonse monga mmene zimanena kukhalira kankuphika nkuphika. Nthawi ina kudzipatulira kuti ndikawerenga mawu a Mulungu ndipo ndikapemphere. Okay, tikuyankhula tisanayambe pologalamu manena kuti abambo ali pafupi. Tingangowapatsa moni mwina tisanapitirire ndi pologalamu iyi? Eh, iwo alipo ndithu, apatseni moni ayanga. Okay, muli bwanji bambo? Ine ndili bwino kwambiri ndithu, kaya inu anzathu muli bwanji kumene kwatumiki? Ayi, ifenso tili bwino. Tinati ayi, tiayitanitse kuti mwina tingomvako kuti sinanganati ayi, abambo ali pafupi, tatati angotipatsako moni. Ayi, mwatilemekeza ndithu. Tathokoza. Kukhala ndi mzimayi woti ndi mtumiki ngati omwe alili amayi akunyumba kwana anaphiri, mumazipanga handle bwanji? Ah, choyambirira timulemekeza Ambuye ndithu chifukwa chonena kuti Mulungu adatikonza kukhala chotero. Ndi chinthu chabwino chimene chimayenda bwino ndithu mopanda chovuta. Timakhala mu banja limene amayi amakhala ndi nthawi yawo yoti apange mzimu wa Mulungu, kuwerenga mabaibulo. Ikafika nthawi imeneyi timapasa mpata kuti apange za zimenezi. Ndiye imafikaponso nthawi imene timakhala pamodzi kuti ticheze, tiyankhulane ngati banja. Ngati banja ya. So zimayenda bwino bwino popanda chovuta china chilichonse. Okay, azibambo amene mwina azibambo nthawi zina timati tikaona mzimayi akupempherapemphera kwambiri, mwina kungwetsera pasi kuti ayi, iwe upita nazo kuti zimenezi, mwakuti mwakuti ndiwe mzimayi wapakhomo pano, dzipanga za pakhomo pano. Mwina amenewa mukhoza wapatsa mawu oti chani? Mukhoza wapatsa mawu oti chani atakhoti mwina kuti mzimayi alipo pakhomo, akuone kuti za Mulungu ali nazo nthu chidwi kwambiri, koma mwina mzibambo amakhala kuti amaziona ngati zimene chazingati mwina azini zopanda pake, kapena ayi, mwina akapita kumeneko azikachitanso zina ndi azibambo ena? Mukhoza waunikira motani anthu azibambo amenewo? Pamene pa munadukaduka. Ndimanena kunena kuti inuyo mwatipatsa chidwi kwambiri kuti anaphiri chiyambireni mumayima nawo limodzi, mumakhala nawo limodzi mu mujeni mu ntchito yawo ya Mulungu. Pamene pamukundimvetsetsere? Ayi, pamene pa munathawa. Tafunsaninso funso kachikena, mtumiki. Ndimafunsa kunena kuti mukuona kuti mumayima nawo amayi anaphiri, mmakhala nawo chifupi, ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi azibambo amene mwina azimayi azikazi awo amakhala kuti amapanga za mapempherozi, koma amagwetsera pasi, mwina kusafuna kuti mwina azipanga za mapemphero, kuti mwina ayi, mwina adzakumana ndi azimuna ena kumeneko, kapena ayi, mwina zimenezizi zikupititsani pati, tamankhani pakhomo muziphika, mukhoza walimbikitsa motani kuti ndikoyenera kuti azimayi akhoza masiya kuti azipanga za mapemphero? Mukhoza walimbikitsa motani? Tithokoze kwambiri chifukwa cha funso ili. Ndi funso la pamwamba kwambiri ndithu, mtumiki wa Mulungu. Ine chimene ndingawalimbikise azibambo onse amene ali ndi mtima ofuna kuwafokesa azikazi awo pamene akutumikira, pamene anayitanidwa, ndionena kuti Baibulo limatiuza kuti choyambirira tithange kaye ufumu wa Mulungu, zina zonse zidzaperekedwa pambuyo, zidzatisata. Komanso Baibulo lomweyo limafotokoza kuti chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Mulungu. So mkazi ngati ali wopa Mulungu, ndiye kuti no, ngakhale banjalo likhala la mtendere, likhala banja la dongosolo, monga momwe afotokozera mngati banja ndipo banja la Tsopano azibambo onse amene amafokesa azimayi awo kuti akazi awo kuti asamatumikire Mulungu, chimene amafokera nacho ndi chani? Amafuna kuti akazi awina atani? Achitadula akapembe. Amene sangamata adzingokhala nyumba basi, adzingokhala nyumba, iwo ndi zimayi, sakuyenera kuti adzipita, adzipanga, adzikhala ali kalikiliki busy ndi zamapemphero ya. Ayi, tsopano nkhani yakutumikira, nkhani yakutumidwa ndi nkhani ya wina aliyense. Ndikhulupira kuti anafotokozanso motero. Yes. Chifukwa chipulumutso sitikusankha kuti ndi mzimayi, ndi mzibambo. Wina aliyense akufuna kupulumuka. Ndi chipulumutso ndi ntchito imene sitikuyenera kuwerenga mophweka iyo. Kaya amanena kuti no, tikuyenera kukangamira, kukangamira ufumu, kugwira mwamphamvu. Ndi wina aliyense akupanga kumbali yake. So tikawalesa azimayi kuti zingokhala ni nyumba, ndiye mapeto ake nyumba mwatangokhala kuti no, mzimayi pamalo amene akukhala wasandukalo kukhala kalasi ya mdierekezi, ndiye kuti no, apita namaboza, akupamba miseche ndi zina zoterozo, ngakhale kuphunzitsana zina zinthu zimene zili zofoka, osatitsogolera kufumu wakumwamba. Chotero ndimafuna ndi alangiza azibambo otero anthu apaso kulimbika kunena kuti ngati mkazi wawo ali nako kuthekera kuti wayitanidwa, ali nako kuthekera kunena kuti amatumikira Mulungu, iwo aja asabweretse chifukwa choti amukanize iyayi, podziwa kuti no, wina aliyense akufuna kukapezeka mu ufumu wakumwamba. No, akawaona azikazi awo kuti no, anasankhidwa kapena anayitanidwa, tiye tigwire nawo ntchito limodzi, monga momwe mmene ndimachitira ine. Ine kuchokera mu nthawi yomwe akazi anga anayitanidwa, ineyo mpaka nafika tsiku la lero ndinasiyanso kuchita zina ndi zina. Timakhala limodzi mu ntchito imeneyi mpaka nakufikira tsiku la lero, sindinawasiyepo. Timatumikira limodzi, ntchito timayendera limodzi ndithu. Okay, ndi support yanji yomwe amafunikira mzimayi momwe ngati akufuna kupanga za Mulungu? Mwamuna ampatse support yotani? Support imene timapereka, mwachitsanzo ngati ine kwa akazi anga, kuti achite, ndimawalimbikitsa kuti asafoke ndipo achite zimenezo, maka pa nkhani ya mawu a Mulungu limene timachita nayo mantha kwambiri, chifukwa ngati kwabwera vumbulutso, ndekuti no, ine ndimaonesera kuti akamapanga record vumbulutso ja, ndikhale pomwepo imvesere ndithu. Ndimaphunzira ndizochitika ngati masomphenya, ndekuti no, ndimakhala ndikuwalimbikitsa muzochitika. Pali ntchito yoti yokhuzana ndi za ku church, timachitira limodzi ndithu. Kuwalimbikitsa kwake timalimbikitsa mnjira yoteroyo kuti asabwerere pambuyo, asafoke. Okay, chabwino. Ayi, tathokoza kwambiri kuti tinangopempha kuti ayi, tikhale nawo kuti navenso timve mbali yako. Mazo kuveka mawuwa kuti kapena nanunso ndabusa, kapena foti mawuwa akuveka mphamvu ndithu, soze ngati kuti mwina nanunso ndabusa kapena ndongothandizira chabe. Ah, ineyo. Ifeyo ndokothandizira, koma timapezeka nawo pa ntchito imene ya Ambuye nthawi zonse ndithu. Ayi, tathokoza kwambiri, kukhuza kuti Akakhala mawu amwina kapena ndichibadwire kapena foti mawu akuveka mphamvu kwambiri, okha ngati kuti ya ndi ngati achibusa choncho, ndi mpaka timafunsa kuti kodi kapena ndabusa? Ayi, timayankhula, timawerenga nawo Baibulo ndithu apa. Ayi, tathokoza kwambiri chifukwa choti muchokhala nafe, mwatilimbikitsa kwambiri azibambo amene mwinanso ena amakhalanso afuna adzikhala ngati azimayi, aziyaonera pasi pambali za Mulunguzi. Mwatilimbikitsa kwambiri, tathokoza kwambiri, mtumiki. Ambuye alemekezeke kwakukulu. Mwina tisanabwerere ndi amayi, mwina pakhoza kama ena ake munafuna mwina kuyankhula, mwina kapena ena aliwonse mwina mudaona kuti, ah, mwina ntayankhulako izi tisanabwerere kwa amayi. Ayi, chimene ndingayankhule ndi cholimbikitsabe azibambo kapena kuti manja ambiri, chifukwa taonapo manja ambiri, anthu ena amanana ndi kuti no nyumbamo muzichitika za mapemphero. Mafuna ndalimbikitsa kunena kuti ulendo wakumwamba ndi ulendo wovuta. Tsopano tikakana mapemphero, ndi kuti nonse ziyenda bwino iyayi. Yeni ngati alipo anthu ena amene amafokesa zinzawo, pali azibambo ena anayitanidwa, azikazi awo zimene machita zosemphana ndi zimene no kuyitanidwa kwa abambo. Azimayi kupeza mayika zinthu zosalongosoka kachani, makhalidwe awo zochitisa manyazi. Azimayi oterowo ndifuna ndalimbikitse kunena kuti no anthu ogwirana manja pa ntchito imeneyi, ngati bambo wayitanidwa ndi mbusa, tigwirane naye manja limodzi, tigwire ntchito yotumikira Mulungu, kuti ntchito ya Mulungu isabwerere. Ngakhalenso ngati zimayi, abambonso tiye tigwirane nawo ntchito limodzi mayiwo, kuti no ntchito ya Mulungu ipite patsogolo. Ngakhale zimatheka amayi osayitanidwa, abambo osayitanidwa, mwina kuyitanidwa ndi ana, tiyeninso anawo apange support kunena kuti ntchito ya Mulungu ipite patsogolo, zimene Mulungu akufuna ndithu. Ayi, Ine tathokoza. ndimafuna ndilimbikitse dziko lonse lapansi, kwa anthu onse amene amakhala ndi mtima ofuna kuti no agwetse anzawo pa ntchito ya Mulungu, kuti no tisakhale mtima umene mano, tiyende limodzi. Ambuye Yesu pamene akubwera posachedwa, tonse tizakhale titachita bwino, tizapezeke mu ulemerero wakumwamba. Ayi. Malangizo anga ndi amenewo ndithu. Tathokoza, malangizo anu abwino kwambiri. Sonza kuti ndauti anapiri akuchita bwino mu mu utumiki, ufo kuti nanunso mumakhalanso ngati advisor wina wa iwo omalangiza kuti ayi, apatitere, apatitere. Eh, ndizoona. Ayi, tathokoza kwambiri. Ndekuti tikhoza kuti muli ndi zambiri zoti mukhoza kutiyankhula ife azibambo, komabe ndoti tiona kuti tipange program ina kuti mwina tizakuitaneni kuti mwina muzatiyankhule kwa azibambo. Ifo zikuoneka kuti ndasirira kwambiri, muli ndi mphatso ina yake kuti azibambo ifunika itafikira ndithu. Ambuye alemekezeke kwambiri. Zikomo, zikomo. Zikomo. Amayi athu anapiri. Eh. Tathokoza kwambiri, tayankhula nawo abambo and atilimbikitsa kwambiri azibambo. Eh, zoona eh. Zikomo. Ndiye timafuna tifunse kuti ngati mzimayi, mwina mzibambo akukuwuzani, ngati mwina ngati mwachitsanzo mukupanga za mawu a Mulungu, ndiye mzibambo akupatsani nzeru kapena kuti akukuyankhulani, zimafuna kuti mumachilandira bwanji chinthu chija, kuti mbambo ndiyankhula ndichigwiritse ntchito motere, kapena kumakhala kuderera kuti ayi, ndikuona masomphenya ndine, iwe ukuti chani, kapena zimafunabe kuwamvera? Ayi, ineyo ndimachimvera, makamaka chinthu chimene andilongosolera munangacho, ngati chili choona ndimachitsatira. Kuchitsatira kwake timene kuti nimfunse Mulungu, Mulungu andiuze kuti e mwakuti, e mwakuti, chifukwa pali kwina kuuzana kwina kofuna muthandizana kuseri kuti ndiye kawiri kawiri timathamangira kupemphera kuti tichione chinthu checho cholondola kapena chosalondola. Tikachiona kuti cholondola, timachitsatira. Okay, chabwino. Tibwerere pang'ono kwambiri ku nkhani ya masomphenya. Ndimafuna ndidziwe kuti ndi masomphenya ati amene munanenapo, mwina kunenera mwina dziko eni zinthu zinachitika ziti. Masomphenya sangamanena zinthu zoti mwina zichitika kutsogolo. Ndi masomphenya atiyo amene munanenapo onenerera zokhudza mwina dziko, olo mwina omwe mmaona kuti awa anali masomphenya akulu kwambiri omwe Mulungu anakuonetsani? Ndikuti ndi masomphenya ambiri a Mulungu omwe akuluakulu omwe amakuonetsani onse, koma timafuna tingodziwako amodzi amene makumbukira kuti, ah, Mulungu anandionetsako izi zokhudza zakuti zakuti zozoti zakuti, koma zinachitikadi. Ndi masomphenya akatiwo? Okay, masomphenya okhudzana ndi zimene Mulungu akhala kundionetsa ndi zinthu zambirimbiri zoti mwina sindingazikwanitse kumaliza, pali mtunda waukulu kwambiri obasi nazo zokhudza zoonaonazi zambiri zoona. Mpaka timafuna kuti mungotionetsa, mungotiuzako masomphenya amodzi okha. Kuta mvula. Chaka chimenecho chinali chaka cha 20 kaya ndi 14 12, chaka chimenecho. Chaka chimenechi chacho ndinachipempherera motsogozedwa ndi Mulungu kuphiri la Nyambadwe. Tinatha masiku sokwana kaya ndi 5 amene aja. Panapeza chifukwa chimene Mulungu adasendekera inapangisa kuti mvula iyime. Mvula idayima chifukwa cha uchimo waukulu umene unamangirira pano pa dziko lapansi. Ndiye ndinaona kunena kuti muzimu mwawo Mulungu wanditsegulira kuti pali china chake changati chinetimizi chimene chinayimikidwa kuchokera pasi pano mpaka na kumwamba. Chinthu chimene chichi kuchifotokozera bwinobwino munthu ku dziko lapansi kuno sangazimvetse chifukwa ti zinthu zinthu zauzimu. Ndiye ndinaona kuti Mulungu uja, Yesu uja, adachigwetsa chinthu chimene chija, kuchigwetsa pasi thi. Ndiye anandiwuza kunena kuti palibe munthu amene angamange mvula kuno ku dziko lapansi. Ikakhala mvula imakhala mudzanja la Yehova Mulungu mwini. Ndipo ukamva ziphaliwali zimakhala pansi pa mpando wake wa iye mwini Yehova walenga kumwamba ndi dziko lapansi. Akangogwedeza mwendo umodzi okhawu ndi chiphala. Ndipo mvula iyi inamangidwa ndithu chifukwa cha uchimo pa dziko lapansi, koma pakuti iwe wapemphera ndi kulapa kuti tapita dziko lapansi, mvula iyi tikuitsegula kuno kumwamba. Ndipo ukamatuluka kuphiri kuno utuluka ndi mvula yomwe. Ndipo tsiku limene linali ndi gulu, ndipo mvula inalikitika, inagwa sakhala masewera mpaka na kunyumba tinakafika titanyowa. Chimenecho ndi chozizwa china. Pali chozizwa china chimene Mulungu adachionetsa cha tinakagona kuphiri kwa masiku okwana 7 molingana ndi nyengo zimene ndimakumana nazo zoyipa kwambiri, zolimbana ndi anthu amene amakhala kuti mwina pakenda akunawo amandisautsa kwambiri, asataniki, afiti, kutisautsa munjira zina zimene wamazidziwa. Ndiye tinakagona kuphiri kuja la Nyambadwe, chinali chaka cha 20 chani, 2016, andanalowa kumtambo ichi 2017. 2017, 2017. 20 20 2019 yomweyi Mulungu imene amalozera ku South Africa. 2019 yomweyi imene Mulungu ankalozera ku South Africa imene iyi. Tinakapiranso mwezi wina 2019, napita kuphiri kukagona, kunapeza unoti mwamba kunatseguka kopya kwambiri, Yehova analusa komanso Ambuye Yesu analusa. Tikupemphera, tikupemphera, panabwera munthu wina ngwamkazi, koma iye anali mfiti. Ndiye anandiyankhula kuti, "Kwadiwe kupemphera chani? Kwadiwe suwa pa Mulungu?" Iye ali suwa pa mfumu. Ndiye ndinati, "Mfumu agara amene kwane nawo." Ndiye adatchula yekha mfumu, wenenso nnadziwa. Ndamamuti ineyo tini mopa Yehova olenga kumwamba ndi dziko lapansi, ekhayo ndi amene mamopa ine, ndipo sindidzagwadira fano. Wanji wandiondola kuno? Kudali kuyankhulitsana kwa ndithu, mtanda amadabo kuti ndiwankhula ndi ndani. Ndiye chimene chimachitika, ndinaona kuti mtengo wamba kuyaka moto. Ndipo ndinaona Yesu akundiuzona kuti, "Naphiri, ngati udamva kuti aku Igupto onse anatha pchiti, onse amene ankalonda ana a Israeli, kagulu kake na Farao, onse wadaonongeka, Yehova ake ndine amene. Lero lino onse amene amakusautsa, onse amene amapanga zinthu zosakhala bwino payo kumbali akusautsa ngati kumbali yaufiti ndi usatani kufuna kukupha, onse amene akupa iweyo pena chifukwa lero akulowa kunja." Ndayino munokulapa kuti kumtambo kumene kwalowetsako nkotani? Ndiye ndinadabwa kuna kuti kummawa kuyambira kucheni kumbali yako timati kuchani, kuma kumwera uku, uku kummawa ndi uku kuzambwe, koseko kwayala ngati chindima choopsa choti sinachionenso. Oti anthu amene lero kumene koma mdima adauona amene kudasinthira kunja, kupatula tusime zimene ndimaziona ine. Ndipo kunathamanga zimitambo zoopsa zokungana, chindima choopsa thamanga chimathamanga kumeneko. Ndi zimene ndinkaona ine, ndaona tu kummawa, kumadzulo kukani kukutuluka gulu la anthu. Ndipo anthu ena amasiwa, ndipo ndadziwa anthu ochuluka kwambiri. Mukundimva, atumiki? Yes, ndikuvani, mukufotokoza ndithu, Ndinaona tikuva. kumadzulo kwambiri kumene linachokera kumadzulo, koma anthu anali munzere, koma chinali chindi cha mwana wa munthu. Ndi anthu aja amathamangira kummawa. Kummawa kumatuluka chimtambo, chimphepo chake ndi chikokomo choopsa. Ndi anthu aja adakumanizana pakati ndi chimtembo chija, anthu osaja mpaka nakumira osaonanso. Ndiye Yehova anati, Aigupto amene umaona aja sudzaonanso. Kuyambira lero ine ndine Yehova Mulungu wako amene ndakumenyera nkhondo, amene ndakutuma kuchokera ndipo sadzakusautsanso. Onsewo amene waona panowo, kuteko amene wawa ndithu afa. Ndipo akafa, palibe kudzapulumuka kuno kumwamba akadzafika, chifukwa amakusautsa iwe. Ndendimano kuzofa ndizina pano, sindingathe kutchula mawu mayina kuti mwakuti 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 mwakuti, ayi. Ndipo ndinafotokozera zinthu zambiri zimene ndidaonanso mprofeti wina wa mayiko ena akunja amenenso ankandisowetsa mtendere, anali otchuka kwambiri. Ndipo Mulungu anafotokoza kuti munthu ameneyi wandionongera zinthu wandionongera anthu anga ambiri kwa basi. Wadilipisa kumalo mmene amafotokoza kuti ndaona, ndaona. Bwanji sanaone chinthu chimene chimagwa kuti chakuti chichitika, kuti alonjeze anthuwo? Amanamiza bodza anthu amene adakapereka nsembe. Lero lino ndamukwiyira. Anawananso mumtambo kuti amene usa amalira. Ndinaonanso mprofeti winanso kunena kuti kuyambira lero akhala kusowetsa mtendere anthu ambiri, umanamiza mu dzina langa nkumaononga miyoyo yambiri. Lero ali akhala pambalamanthu ayaluka, ndipo ntchito zake zoyipa zibwera pambalambanda. Ndipo zimenezo zidachitika. Nde ndinaona anthu ambiri, ena ndi ena, mwina ena wandikana nawo, mwina osawandikana nawo, komanso pamene ndimaona nthawi imeneyo yakuda kumtambo, onsewo anamwalira, enawo anadwala. Ndipo atambiriza Mulungu nakuti asapite kukaona ngakhale kosakutenga kuti kapempherere, usadzalole. Ndipo zimenezo zinachitika ndithu, kuti ine mwina mwake ndipeze mpumulo mmene ena amakilo mankhula mpaka amaona kuti ineyo kuti amene ndikudwala kuti simanaphira abwera adzandipempherere, koma ine Yehova adandipeza. Ndipo kufuna kwanga, mchisoni changa, ndimapita, koma Yehova adandilonjeza kuti ukapita kumene kwamakaona zosaona zako. Ndipo ndimaona ndi mavuto mpaka tsiku la lero, chifukwa amaninyoza. Zimakhala ngati zinthu zija amazibweretsera kuthupi kwa anthu amene anatsala amoyo, amene amaona nkutamba zimene zimachitika nthawi imeneyo. Okay. Etu, nde ndizinthu zambiri zoti sinakatha zifotokoza, nzochuluka zimene Mulungu amazichita. Ndi zambiri. Ndimafuna ndifunse kuti inuyo azitumiki amene mapanga za masomphenya, manenerera andale, amatha kumakupezani, "Ayi, tanenerani," kuchita kuwuzani zochita, "Tanenerani kuti ine ndi wina, tanenerani zakuti zakuti zokhudza ineyo," kuti anthu adziwe zoona, kuti adziti, "Ayi, ine ndi wina"? Zimenezi munayamba mwakumana napozo zimene zizi, kuti mwina wandale wina kubwera kudzakuwuzani kuti tanenerani zokhudza zakuti zakuti? Ineyo kunena moona, mopa Mulungu wathu Yesu wakumwamba komanso Yehova Mulungu wamakamu, palibe kulumikizana ndi andale aliwonse amene ine ndimadziwa. Komano chabe kungoti pakakhala kuti mwina mwake Yehova afuna ndiyankhule zokhudzana ndi zisankho za pa dziko pano kapena dziko likuyenda bwanji, mmadziwabe zisankho zinso Mulungu samazidziwa, kuti ngati kuti mapresident kuti mwina zisamalira anthu awe, ngati mafumu amasankhanso ndi Mulungu yemweyo, kani machalama ndi cholinga kuti adziweta anthu pa dziko lino lapansi. Ndeno mmene zimavutira za chipani zathu zija, ine ndinatengaponso mbali kuzipempherera ngati zinthu zimenezozo. Nde nditazipempherera, pamene Mulungu ankandiwuza ona kuti chipani chimene chichi chiluza, atawine ndi uyu, ndi pamene amandilozera kuti ndi apita. Ndipo sikuti ndali koyambayi, komanso chaka china nthawi imene ana ankapanganso chisankho koyambirira ndi aChakwera, kenali chaka chanji chimene chija? 2020, chaka chimene chocho. Ine nadzipatuliranso pamaso pa Mulungu. Kotokonso Mulungu anandiuza kuti wina ndapita omwewo, ndipo ndinafunsa malondo okwana atatu. Mulungu anandionetsa pa apita ali pakoma, ndipo anandifotokozera kuti komatu udzipa ujeni aberana zichani, zimavoti aberana, moti siziyenda bwino, koma ngati zitakonda kuyenda bwino anthu mukhala pa mavuto. Ndipo chinthu chimene chimene chilengezetsa kuti chonde kaponyeni voto moyenera, mukasata apita. Yehova wanena kuti tiona mavuto, tiona zosaona. Ndipo tu nthawi imene amaulutsa masankho apita ndi aChakwera kumayambiriro kuja, chisankho choyambira kuja, imene natulutsa masipika anga, ndipo nditatulutsa masipika anga ndimamvera molingananso ndi imene ndinalengezesera anthu imene anandiwazira Mulungu noti owina ndawapita, komanso apita waberedwa. Ndipo zinachitikadi ndendende. Nditaona kuti anthu akuabera apita naye, masipika anga nalowetsa nyumba kuna kuti a Mulungu wanenadi zichamanena zikanzoonadi. Ndipo anthu anakhulupirira ndale imene ndinkakhala inero, chifukwa ndinazilengeza kale kuti mavoti awawa alowerana kuberana, koma wina ndapita. Chimodzimodzi ndaunonso Yehova sanemaso pa apita omwewa, chifukwa Mulungu amatetezera kuno ngati akukhala munthu wina ndoti ife tiona mavuto, ndipo mavuto anachitikadi. Umene sikuti ndi woya Okay, mawu wina umene ndikhoza kunena pompano pompano, umene unachitika pa July pa 18, July 18 2026 yomweyi. Tinali ndi mapemphero a madzulo a tsiku la sabata lijalo, poti timasati overnight madzulo ena aliwonse. Ndati mopemphera naona kuti Mulungu Yesu wandiberera akutifotokozera zimene zikuyenera kuchitika pano pa dziko lapansi linoli, kuphatikizirapopo Malawi. Ndiye ndinaonetsera na kuti Kumalawi kuno wani kuchitika maliro, komano munthu amene atamwalireyo ndi ofunikira kwambiri, okhudza ngati za mboma chonse. Ndiye ndinaona kuti uniform imene imavalira pamene popo imaonetsa ngati ya mipingo ngati ya Sunday, chifukwa ndimaona uniform kutunda ku white, kwina kunimuona ngati mtundu wina umene umabwera ngati wina black. Ndiye ndimafotokoza chonchonso ngati pena ngati blue, umaona ngati uzimasindasinda choncho. Ndiye ndinaona kuti uniform imene singakhale Sabata, chifukwa uniform ya Sabata imakhala dolika. Ndiye ndinaona kuti mpingo wake wa Sunday, ndipo ndinazilengeza, likodi lakenso ndi limene lafika kumene magrupu lija, kunena kuti Mulungu anandionetsera pena akasana ndionetsana kuti kwina kwake kwa ndege. Ndasikuza kuti ndi dziko lomwe lino kapena ndikuti, ndipo kwina ndionetsa kuti kudaka moto wongo wodzidzimutsa ngati moto wolusa. Ndesinthu zoti nkumalawi kuno kapena kuti, ndipo adandionetsa ngati zipirikiti zina zimazifuna ngati kukangana. Nde sinthu zoti nkumalawi kuno kapena kuti. Tsono dzulo kuchali chama ndionetsa kuti kuno ndili kuchali chama ndionetsa kuti kubwera mphepo yayikulu kwambiri. Nde ndimaona mitengo ikumawerama, manyumba kumasasuka. Komano ndikudabwitsira kuti zimene zichitika kumalawi kuno kapena zichitika dziko lake liti ya mphepo iyi? Foni ndimaona ngati kuchipululu ndithu, manyumba amasasuka mpaka mitengo imachita magona pansi. Nde Mulungu amandiuza kuti kubwera mphepo yowononga ndithu. Nde ndi zambiri zimene Mulungu amandionetsa. 2020 sonna zafotokozera. 2023, ngati sai 2020, kunabweranso mphepo yosasula manyumba, koma Mulungu anali atandionetsa kale kuno kumbani kuno ku Blantyre, kuno ku Malawi, manyumba amasasuka, koma Mulungu anali ntauza kale dera limene makhalalo pamasivika. Zimachitika ndithu zimene Mulungu amandionetsazo. Okay, chabwino. Apopo timakufuna tingodziwa kuti masomphenya anu amati mukakhoti mwaona zimachitika, komanso nanga andale salowererapo kukukuzani kuti ngati apopo mwana kuti munanena zoti apita awina? Ndeti mafuna zoti kapena DPP anadzatula chithumba kuti ayi, anapita anene nizipoti muli ndi anthu okumverani, poti anthu andale amalowa paliponse kufuna mavoti. Koma no, Baibulo, azitumiki enanso amanena kuti pakati pa ndale ndi Mulungu palibe ubale uliwonse. Ndale ndi zinthu za dziko, Mulungu amakhota ali mbali yake. Pali ubale uliwonse pakati pa ndale ndi zokhudza za Mulungu, kuti mtumiki wa Mulungu akhoza loweraponso za ndale kumanena kuti ndalezi awina ndi uyuyu? Foti timamva ena amanena kuti zimene amasankhana kumadzi, ife amantipanga kuti ayi, wawina ndi uyu, koma amakhoti asankhana kale kumadzi. Ziti pali connection iliyonse pakati pa Mulungu ndi zinthu za ndale? Ayi, ineyo ndikuzoona kuti pakati pa Mulungu ndi zinthu za ndale palibe ubale. Komano Mulunguyo amayang'anira mbali zonse zonse. Amayang'anira mbali zonse zonse. Of course, anthu akafuna kupanga ngati mbali ndalezi amamba asankhana kaye kumene mukunenako. Ndikuwa ndikumbuka nthawi ina yakenso natulutsa likodi 2022 ndili ku South Africa, la zimene Mulungu adandionetsera kunsi kwa nyanja, zimene ankachita kumeneko. Nazitulutsa zinthu zimene zichazo zimene Mulungu adandionetsa, zimene amachita kunja zokhudza ngati akuluakulu amene tikudapa pano, kusonyeza kuti Mulungu usiku kuja sakhala nawo koma amangoaona. Koma chimene amafuna Mulungu choti anthu azingoliyendetsabe dziko, lazisamalira anthu kuno bwino. Zikakhala zofitizo azikaweruza komweko kumwambako akadzapita, koma chimene amafuna Mulungu nchoti azisamalira bwinobwino anthu pano pa dziko lapansi, chifukwa anthu anga mwini wake. Etu, ndiye chimene ndikuchidziwa ineyo ndi chimene chocho. Ineyo sine wandale, ndipo palibe wandale unalesa amene ndifukapo, ndipo kundaleko sindinapezekeko, komano Mulungu amangondituma ngati chotengera chake. Kodi ngakhale mapresident aja akamafuna kuwayika pa mpando amakatenga azibusa amene amalumbirisa, Baibulo lili pambali. Okay, chabwino. Ayi, apopo ife takuvani apopo amomwe mwaneneramo. Sindikudziwa kuti inuyo kumudziko muli ndi tchalichi kapena mumangopemphera chabe, mumangoyika masipika panja mumangopemphera, kapena muli ndi tchalichi kumudziko? Ineyo kuti namuona, malo opemphera ngati omanga kachisi ndilibe, chifukwa choti munanena kuti mapezedwe yanga ndiondivuta. Mapezedwe ndiovuta oti sindingakwanitse kummangira Yehova kachisi ooneka ndi maso, palibepo. Koma chimene timachita nchoti timachita ukapanga lendi kumakalasi ngati ku sukulu, ku Mbayani primary. Okay, so basi kumene kuja kuti mapanga lendi, tsiku lopemphera likakwana timapita kumene kuja. Masiku enawo angati Lolemba, Lachitatu ndi Lachisanu timapemphera pa khomo, panyumba ngati mkumano kulimbikitsana. Madzulo wake a Sande, tikaluka chali chikuja timakhala ndi overnight, mmene Mulungu adandiuzira kunoti Tizikhala ndi overnight. Overnight inayambira 20 cha 2016 mpaka na chaka chino timakhala ndi overnight. La sabata lina lililonse madzulo timakhala ndi overnight kuti tizilengeza ufumu umenewu kwa anthu amene sitimakwanisa kusonkhana nawo kukachisi kwathu. Mwina uthenga umene Mulungu amatiyankhula kukachisiko tizingoaphunzitsira pakhomo pomwepa kuti akhoza omakita chani. Ndiye masipika amenewo timawayimika moti ni masipika omveka kutali kwambiri. Ndiye ntchito ya Mulungu imayenda choncho. Makachisi ndilibe, ndipo ndilibe kuti akhoza kuthandiza kuti mwina ma donors kati mati kandani amene amathandiza kuti anthu amange makachisi. Ndilibe iyayi ine, zimenezo zonse ndinazitsate pa zifukwa zina. Okay, okay. Okay, chabwino. Timafuna zoti mmapemphera, dzina la mpingo ndi chani? Tigwirane Manja Sabbath Church. Tigwirane Manja Seventh Day Church. Eya, Tigwirane Manja Sabbath Church. Moti dzina limeneli linabwera kuti kwa Yesu yemweyo, ndipo nditamfunsa, "Inuyo mukati Tigwirane Manja Sabbath Church zikutanthauza chani?" Nde adandionetsera dzanja lawo ndi dzanja langa linagwirana. Ananena kuti ndinge chikondi. Tanthauzo lake ndi chikondi. Okay, chabwino. Mumapemphera Amafika pa utendere, kukondana, kugwirana manja Mpingo izana mutadzalowa mu ufumu wa Mulungu. Mpingo uli kuti? Mpingo umenewo uli, mwati kujeni, kumbayani? Kunoko kumbayani, ku Malawi, ku Blantyre, komanso ku South Africa ko ulipo. Okay, ku South Africa kuno ndoti uli ku Germiston komwe kuli a Austin, eh? Eya, uli kumene koko ku Germiston, kumene kuli a Western iko, kumene kuli mpingo umene wonse. Okay, anapiri munthu kukuita nani kuti mukapemphere matchalichi kwina, mumalola kupita kukapempherako matchachi ena, ngati even ala sabata kapena matchachi ena, mumalola kukapempherako? Ineyo ndikhozana kuti ndimalola komanso sindimalola pa zifukwa. Chifukwa chomwe simumalolera simungachinene, kapenanso chifukwa chomwe malolera simungachinene? Chimene ndima sindimalolera nkuti ndimopo ndikhoza kukapembedza mulungu wina amene amachedwa mulungu wosadziwika kapena wosusa kapena mdani wa Mulungu amene ali Satana mdierekezi. Ndiye sindimalola chifukwa ndimafunsa kuti ndinaona kuti sikwabwino kuti ndijero pokapoka nimfunse kaye Mulungu andiloleza kapena sandiloleza, kana kuti usapite, sinapita, akatipita ndimapita. Munabwerako kuno ku South Africa, kuno munabwerera mpingo omwe wa kwa Austin, kapena munayenda kuso mipingo ina ku South Africa kuno? Ananditana ku mpingo wina wake umachedwa kuja dera la Binoni. La Binoni, yes. Kumene koko ananditumizira transport kuti ndipite ndikawalongosolera monga mmene Mulungu amafunira machitidwe ako takuzomakita motani, ndipo ndinafuza unati ndifunsa kaye Mulungu. Ndipo nditamufunsa Mulungu wanga uja, adandiuza unati pita, ndipo nditapita umeneko ndakapeza kuti ali ndikuuza bwinobwino. Sindapeza kwa zoyimikayimika ndi zina zotero zimene Mulungu amazifuna, zimene Mulungu amatsutsana nazo mterwe. Ndiye ndinapitako. Okay, chabwino. Tsono mwati mapemphera liliro church yanuyo mapemphera loweruka limene likho zomwe ngati la sabata koma mkuyankhula kwa bwino loweruka? Iyayi, tikakhala kuti loweruka limene ndi lachisanu. Okay, ayi, timangonena kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Sina ngati mati loweruka la sabata, ndeno timafuna ngati timati Saturday, Sunday, ndiye timafuna zoti mapemphera Saturday kapena mapemphera Sunday. Ndimafuna ndifotokozere bwino bwino. Okay, tangogwira michoncho. Mayi, mukundimva? Eh. Panena kuti chani? Mafuna mufotokoze, timafunsa zoti mapemphera la sabata mapemphera Saturday kapena Sunday, ndiye mumati mufotokozere pamenepo. Tafotokozerani, mati mumafuna mufotokozere kuti bwanji, mayi? Tikanena kuti loweruka ndikuti timanena lachisanu. Komano Saturday ndi la sabata limene lili tsiku la Yehova. Tsopano anthuwa kudziko kuno analitembenuza Saturday lija, amalitcha kuti ati loweruka, la sabata ndakuti Sunday. Ndimafuna ndifotokozere choncho na kuti ayi, Saturday siloweruka ayi. Saturday ndi sabata, tsiku la Yehova. Eya, Sunday ndi tsiku lina, ndi tsiku la nambala 1, komano tsiku la laki 7 ndi la sabata limene limatchedwa Saturday. Okay, so Loweruka ndi lachisanu. So inu mpingo wanuwo munthu angosanitse bwanji ndi seventh day? Seventh day. Day itu ndi nambala ya Yehova. Okay, mpingo kuli Seventh Day Church ndi Adventist ndi mpingo wanuwo, munthu akhokusanitsa motani? Ayi, ineyo kusanitsa kwake nkuona kuti pamene ndimapembedza inepo palibe zoyimikayimika ngati mitanda ndi zina zotero, ayi. Komanso malamulo ake nkuona kuti amene timatsatira ife ngochokera kumwamba, ezizatiwake Chauta. Pano mpingo umene mukutitchulira pano toti malamulo ake amachokera ku conference, kumati conference. Conference. Eh, conference. Conference. Okay. Tsono ine malamulo ake ndiochokera kumwamba exactly. Mwini wake ndi amene amauyendetsa, pangani chakuti, pangani chakuti. Okay, chabwino. Nde ndimafuna ndifunse kuti tsono ujeni kumpingo kwanuku munthu wabwera, mwina banja latha, mwina ntchito yatha, yayi mayi mundipempherere, ndifuna kuti ujeni ndi mpingo ujeni banja langa lilongosoke, banja ujeni ntchito yanga ndiyipeze, kapena ayi ndifuna mpite ku interview, zimenezo mumapanganso, mumapemphereranso anthu kwa kuwapanga, mumapemphereranso anthu ngati amene afuna zinthu ngati zimenezo? Eh, munthu akabwera choyambirira amene kuti apemphere kaye, alapitsidwe kaye molingana machimo ake amene iye amachita. Alape pamaso pa Mulungu, amupepese Mulunguyo, Mulungu avomereze. Akatero nde kuti azipempheredwa ano, tizipemphera pamaso pa Mulungu zimene akuzifuna chita. Komano tikunangompemphera zimene akuzifuna pamene udzafuna ndiyesu kapulumutsa moyo wake. Okay, kusonyeza kuti munthu Zimatheka fa Mulungu samamva pempherolo. Okay, kusonyeza kuti munthu wabwera, ngati ine ndabwera kuti ndibwera ku church kwanu, ndoti musanandipempherere mukuona kuti mundilanditse ka Yesu Khristu before kundipempherera zomwe ndabwererazo. Eya, mwina wabwera, mwina wabwera mutu makatamanga kati ma dread, mwina wameta mbali kachani. Ndere timauza amasula ka mutu muja ma dread awo aja. Eya, tikatero kuti apatse mpango amange, alape pamene ndi chimo lalikulu ndi dama imene Mulungu salivomereza. Akalapa, Mulungu avomereza nadi kuti Yesu wayankha. Apo pasanayankhe. Ndezikatero pamene ndimambano kuwayankhula mpeso ake zimene akuzifuna munthu uja. Ngati wayankha kuti wavomereza, ndimauza kuti wavomereza. Ngati wakana, ndimauza kuti wakana. Nanga tione kuti mwina mwachitsanzo munthu ali kutali, inu muli ku Malawi, munthu ali ku ali mwina ku America, ali ku South Africa, ali ku Mozambique, kapena ali dziko lililonse lomwe mwina mayiko oti si aku Malawi, ino ali ku Malawi komweko, koma wangwa kuyimbirani foni kuti amayi mafuna mundipempherere, ndoti mwina simunamuone, simunamuone pa video call kuti wamanga ma dread kapena wapanga zotani, amene mumulandiritsanso kaye Yesu, kenaka nkumpempherera bwino, kapena mumuuza kaye kuti ngati wamanga ma dread asinthe, achotse? Ndimamufotokozera basi molingana ndi mmene Mulungu aonetsera munthu imeneyo. Ngati Mulungu andionetsa kuti munthu ali ma dread, ndimamuuza. Ngati Mulungu tasana ndionetse papa mzina ati Mulungu makhoza kumufotokozera kuti taona ni munthu uyu akufuna zakuti zakuti, mwina Mulungu chamangokhala pera usayankha. Mwachisango ngati ulendo nake ndinapita kuphiri kapemphera ndi anthu, ndeno molingana ndi uchimo umene iwo amangochimwa, mangolapa, mangolapa, kumangochita zomwezo, kenaka Mulungu adakwiya noti sindikumva pemphero lako ngakhale kupempherera anthu amenewa, ndipo sindidzakuvomereza. Ndeni ndinawuza chimene Mulungu adayankhulacho, kenaka ndinawuzanso chifukwa chake chimene Mulungu ananena zimenezi. Ndi anthu aja anavomereza ndi kulapa ndi kugonja. Kenaka Mulungu anatha kutani, kumatimvera ano tsopano, koma kuma kutatha kuma 7 kuphiri kuti tagonako. Okay, chabwino. Ndimafuna ndifunse kuti kodi anaphiri musanayambe mpingo umenewu mumapemphera mpingo wanji? Ine poyambirira ndisanayambe mpingo umene uwu, koma ndili ndi makolo wanga, sanakhale pa banja, ndi masande zokoka. Koma ndikakhala pa banja langani, apemphera ku sabata, ku sabata ku Seventh Day apachene apapa pali kubula Chemusa, Mbayani, Malawi. Kumeneko nkumene ndinapempherera ineyo kumbali ya sabatali. Ndiye komweko ndikumene tsopano timaona zimene makufotokozera zina ndi zina zija. Kenaka pamene Mulungu ankandiuza kuti utuluke pamene popo ukhale pawekha, of course pali mtunda. Pazifukwa zake chifukwa 2010 mpingo anaugulitsa 2010. Ndiye Mulungu zimene zikadanziona pamene anandifotokozera nkuona kuti ndikhalibe pandeko ichoka zimenecho kuti zimene akundiuza Mulungu zija zizigwirizana. Koma kumayambirira asanagulitse mpingoyo 2010 imeneyo, 2011, sinali ubale wawo ndi Mulungu. Koma anakungogulitsa kupesa angelo aja kuikako mtanda, zinakhala ngati zinthu zavuka kali Mulungu achapo pamene Mulungu ankatimitsira zimene zo. Ndiye momwemo tsiku lake ndi lomwelo la sabata lomwelo limene Mulungu anandiuza kuti uzipemphera langa ndi lomweli lopemphera ndilili. Okay, chabwino. Ndimafuna ifeyo tachita mwayi pano pa Mabena Studio kukhala kuti inu ndi mzimayi oyamba kukhala naye pa interview pano. Koma tili ndi mafunso ambiri okhudza za chizimayi. Azimayi azivala bwanji kutchalichi akamapita kutchalichi? Azimayi tu mavalidwe awo akuyenera kumavala ngakhale pakhomo pamene pakhomo, osakuyenera kuvala tilauza kapena mchitidwe una uliwonse ovala ngati kumamini, ayi. Ndipo akamapita kuchalichi kujako ayesetse kuti avale zovala zawo zophimba nyendo komanso zophimba kukhwapako. Ndipo kumutu kwawo azimangako mpango. Koma mkati mwa mpangomo musakhalemo madiredi kapena zingongo kapena kumeta mbali, ayi. Tsitsi lawo azimayi asamete mpala, koma ngati afuna kuliyepula akhoza kungoliyepula pang'ono. Ndipo asalifede mtundu wononso wachikunja, ayi. Azimayi ubale wawo ni Mulungu ukhoza mayenda bwino osayika ndolo kapena milomo ikupeta, ayi. Zalazi osapenta, osaguliraponso zala zonjezera, ayi. Ndipo thupi lawo asayuze, asalisinthe thupi lawo, ayi. Asavale mikanda mchiuno mwawo, ayi. Ngakhale dzibingiri, ayi. Okay. Zimenezo zimene Mulungu amanena kuti nzodetsedwa. Eh. Okay, ndimafuna ndifunsenso funso lina, amayi. Ma ma azibusa anzanu mmagwira nawo ntchito bwanji? Azibusa ngati aku Malawiko mmagwira nawo ntchito bwanji? Mmagwira mmakhalapo mwina mmalumikizanapo, kapena inu mmangopanga zomwe Mulungu akuwuzani, palibepo ubale uliwonse pakati pa inu ndi azibusa? Ah, ineyo molingana imene Mulungu anandifotokozera ineyo pa mayitanidwe anga, anandiuzana kuti ndisayesere kulumikika, kusonkhanizana, kusakanizirana wina aliyense amene ali wachikunja kumene chiyambi chake sindikuchidziwa, chifukwa akhoza kudzandisokoneza ine kundichotsa pa chimene ndili imenewo amayitsatira. Akuti pachiyambi asananditane ine adayitananso anthu ena, ndi anthu akadzandionetsa anaona kuti iwo umambiro anatuma bwinobwino, komano mapeto wake chifukwa cha zosangalatsa za moyo uno komanso ndikukonda kukumana ndi osiyanasiyana amene samadziwa bwino, anatayika nazo, mayamba kutsatira milungu ina chifukwa chofuna chuma. Nde anatsikira kusuka mtima ndikutayika nazo, nde inenso nachokera kotero kaya ungadzatenga zimenezi ndoti nzakuchokera pakati pako. Nde ineyo pamwambo umene anandipatsa Mulungu ameneyu ndimakhala ngati odzikonda, komano sikudzikonda, koma ndimatsata chimene Mulungu adandiuzacho. Nde ndimachitsatira chimene chocho. Okay, kusonyeza kuti simugwira nawo limodzi foti maona kuti anatayika, anayanja ndalama kusana ndi zomwe Mulungu anayitanira, ndi mpake simufuna kukhala nawo chifupi nawo. Ndipo ndizoonadi. Okay, ndisanayiwale, ndi nakufunsani zokhuza mzimayi momwe angavalire. Ndiye mumanena kuti azivala zobisa mawondo, zovala zitalizitali. Ndeno ndoti khoza kuti achisilamu momwe amavalira muja achisilamu, ndoti amasalakwitsa kuvala kumene kuja? Achisilamu ajawa samalakwitsa mavalidwe amene aja, koma pamene amalakwitsa iwo aja koti mkati muja amayika mangati saikirine katrauza. Pamene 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 amamupoponya Mulungu. Koma mavalidwe amene ajawa ndiwoona. Ndi mmenenso Mulungu amafunira kuti munthu wamkazi azivala chonchicha, koma zisakhale zonyezimira, zonyezinyezinyezinye. Zingokhala za mtundu umodzi. Zingokhala zovala basi zabwinobwino, osati zoyika zokomesa ngati zagolide zija amene maonera muja, koma zikazongopinda basi bwinobwino, komanso zisakhale zogwira. Koma sinanga nanga chabwino, munanena kuti asavale pajeni, asavale kakafupi mzimayi, koma mwachitsanzo ali ndi abambo nyumba, ali pa khomo pa nyumba, avalenso chachitali mzimayi kutipo ti ngwa uzimu? Pajatu kuvula nkuchipinda. Ndiye munthu umene wavulira kuchipinda, ndiye ukhale panja, nanga ukabwerera alendo uli maliseche, igwira? Dzina la Mulungu lilemekezeka? Asilemekezeka. Etu, paja thupi la mzimayi ilo ndikachisi wa Mulungu. Okay, chabwino. Ndeno nanga okay, chabwino, apopo takumvetsetsani. Mpingo ngati mpingo wanu umapanganso zololera cho chakhumi jeni, mmatolera zimenezi? Mpingo wa Mulungu zimanena kutero kumene, chifukwa Mulungu amanenetsetsa kuti nyumba mwa Mulungu musasowe chani? Musasowe kanthu. Malaki ujati paja amatero kuti mudzipereka limodzi limodzi pa nyumba yake, cholinga kuti nyumba ya Mulunguyo musasowe kanthu. Nanga mtumiki yadziganji? Okay, chabwino. Timafuna mutiyankhulire kwa azimayi momwe anena kuti inu mumapanga fasting. Azimayi akamapanga fasting Amapeza kuti mwina ati anyamuka kupita phiri awiriwiri onda abusa kumene kuja, mwina tsiku lonse ali ku fasting, ali ku phiri, ali awiriwiri waja nati andi abusa ali ku fasting kumene koko, akusala kudya. Ndiye kuti kumene kuja basi tsiku lonse kumene kuja, and kuchoka kumeneko ndoti kufika pakhomo amayi, ndoti amayi abambo sawagwadira olo kapena kuti kuwalemekeza, abambo sawalemekeza, koma akangoona aprofeti awo kapena akangoona abusa awo basi kugwada pamene pacha, "Ayi papa," poti amati papa, "Ayi papa," mwakuti mwakuti, maulemu ngati amenewo, pamene maulemu amenewo amunawo sawapatsa maulemu amenewo. Tatiyankhulire azimayiwa kwenikweni, tizizilenga bwanji zimenezi? Ayi, azimayi azanga, ndikuwalimbikitsa pa tsiku la lero nena kuti ukakhala kupemphera koteroko ndiye sikupempherayi. Kumene koko ndikulakwika. Komano amafuna kubisalira pa dzina la Mulungu, kunena kuti akupemphera, komano asakupemphera iyayi. Kumene kofawo sizabwino, chifukwa kuti Mulungu si Mulungu wamasewera oti tizinamizira kuti tapita ukapemphera koma chonsecho tukapanga chinthu chachidani. Ndipo tsiku lomaliza ndiye kuti Mulungu ameneyu zimene zazazionetsa pambalambanda molingana mmene tinkachitira fati mabisalira pa dzina la Mulungu, komano tinkapanga chigololo. Ndeno Mulungu samakondwera nazo. Kotero sitikuyenera kungokhala ineyo ndi abusa kuchanichi basi, anthu awiriwiri oti samunanga ayi, basi kakukhala nawo kuphiri basi. Iyayi. Nzolakwika. Mundipeze kunyumba kwanga kusecha abusawo, mwina akazi awo kulibe, mwina akazi awo anapita kumaphunziro, mwina sanakwatirepo, basi. Network yatithawa network yatithawa pamene povera. Ndeno tingoyesa, tingopempha kuti mwina tipangeko kuti tigwiregwireko kuti topic imeneyi isathawidwe yayi, foti ndi topic yofunikira kwambiri yomwe tikufuna kuti timve zokhudza program imeneyi. Tatiyankhulireko kwa azimayi kuti azimayi zinthu mukuzilenga bwanji m'mipingomo, foti zinthu zambiri sizikulongosoka yayi. Tiwapempha kwa anyamata kuti atigwirithanizeko network za network izi kuti tabweretsenso kachiwiri aneneri athu, atumiki athu anaphiri pa program iyi ya tapitirizani. I think funso lija ndinafunsa lija munalimvetsetsa bwinobwino. Network isanadule munalimvetsetsa bwinobwino funso lija? Usanisoni. Okay, ndimafunsa kunena kuti azimayi masiku anowa aku zinthu zomwe momwe akuzitengera zinthu, popeza kuti ulemu akumapereka kwambiri kwa azibusa, ku akaona abusa kuwagwadira pamene amuna awo sawagwadira. Zinthu mwina ngati munadzayankhanso funso limene lokhudza zoti mwina anthu mwina apita ku phiri awiriwiri, ulendo ku phiri ati kokapemphera ndi abusa awiriwiri. Ndeno zimenezi zimafuna mwayankhula azimayi athuwa kuti oti ndi zinthu zoyenerera kuti azipanga zinthu ngati zimenezo, kupereka ulemu kwambiri kwa abusa kusiyana nkupereka ulemu kwa amunawo? Ayi, ngati alipo azimayi otero samachita bwino, chifukwa chachikulu iweyo munthu ngati ufuna kumapezeka pamaso pa Mulungu wolenga nthawi zonse, kuti Mulungu aziti akakuona azikuona kuti ndiwe wabwino, wolungama, opemphera mzimu choonadi, choyambirira usamalire zimene Mulungu adakupatsa ku dziko lapansi monga banja. Nde ngati banja sitikulisamalira, kulichengetera, sitingathenso kumulemekeza mwamuna Yesu. Kupanja yambirira tayambira mulemekeza mwamuna amene tikumuonayo ndi maso athu, kenaka tidzamulemekeza Yesu amene sali mwamuna wathunso Yesu. Nde Yesu akhoza kumva kukoma, koma tisamanene kuti tikumulemekeza Yesu pamene amuna athu tikuwaona ndi masowa athu kuwanyoza. Nzosatheka, sizingatheke. Choyambirira tiyambe tambopereka ulemu pa banja lathu, ndipo tikatero ulemunso wa Yesuwo ndiye kuti udzatitsatira. Ndoti kusonyeza Choyambirira tidzilemekeza ndithu banja, chifukwa banja ndanena kale kumayambira kuti ndi ulendo waukulu wa ufumu wa Mulungu. Banja limene linalo pa dziko lapansi pano sulipothera pa dziko pano. Ukapha moyo uno, kumwamba tikadzapita, Mulungu adzayitanitsa mabanja onse, monga iye anandiwuzira ine ndi malemba ake omwe, adzasonkhanitsa mabanja onse. Nde mbanja lina lililonse adzafuna kuti adzaone kuna kuti banja limayendetsedwa motani, nanga banjali amasokoneza ndani, ndipo mbanjamo munakubadwirana nangati, nanga anawa. Anali ndi moyo ndi angati? Nanga akufawa anafa chifukwa cha chani? Kodi banja ili samabereka, anabereka mwana mmodzi? Chimene chimalepheretsa kubereka ndi chani? Ndadzaona kuti mwina ndikulera. Ndezinthu ngati zimenezozo ndizovuta kusaka kuyimirira banja. Tikusokera kuti tipite kupeza banja kwakukulu, komanso ano tibadwirawo tidzaphunzitsa monga Mulungu amafunira, chifukwa kumwamba tikadzafika adzafunitsitsa kuti adzaone kuti banja limachita chiyani, makamakaso pa ana amene anabadwirawo amachita chiyani. Ndemwe zimenezi Mulungu amafunitsitsa kuti tizikhala anthu osamalitsa ndithu. Eyetu. Okay, so zati inuyo ngati kukhala mtumiki, mukunena, mukudzudzula khalidwe limeneli, kuti khalidwe munthu oyenera kumulemekeza oyambirira akhale mamuna ako before kalemekeza abusa kuchalichi. Akhale mamuna, akhale mamuna. Mulemekeze kuanthu, akhale mamuna. Ndiye ana adziona tsopano limene mukuchita inu makolo. Ndiye ana amakula muchikhalidwe chimenecho, chifukwa chakuti mbanja muja muli mtendere ndi ulemu. Ngati weyo mkazi ukumadzimva kuti paliwenso pali mamuna, ndiwenso ni wa mamuna, ndiye zimakhala zinthu zovuta kuti mumvetsetsane. Koma mkazi muja wina akhale wotsika, wina akhale wokwera. Ngati mamuna ali wokwera, mkazi akhale wotsika. Mukayambana, mukapangana, musafikire kugamulana kapena kumenyana. Wina aleze, achokepo, angodzipatula pang'ono. Kenaka mubale pamodzi, mupepesane, mufunsane nthawi ina, wina sentima koli mmalo, mudziona kuti ulendo wa banja udzakhala ukupitirira. Koma kuti wina aziyankha mwakaye akulowera uko, wina mwakaye akulowera uko, mapeto ake banja silimayenda bwino. Ndi mujamamva kuti banja lasokonekera, ana asiyidwa, akuzunzika, akukula moyo oponda abambo kapena oponda amayi chifukwa chakukangana. Ndakukangana kokangana, amayi ndi abambo amazunzika, amakhala ana. Okay, ndisanadutse pamenepopo, mbali ya mavalidwe ija, zovala izi jeri, ndi mafuna ndikhazikeko pang'ono. Akazi amafumu amavala zonyezimira. Amavala zonyezimira, kodi tiziti amavala zinthu zonyezimira, tiziti amene aja amatengero ndi oyera kapena mukhoza tiuzapo zoti chani zokhuza za akazi amafumu omwe amavala zinthu zozikongoletsa, zonyezimira? Ah, izozo akhoza mavala mmene angadzionere, koma sikuti chimenecho ndiye kuti ndi Chikhristu kuya. Izozo ndi ufumu wamasiku amasiku mpano. Koma sizikukhudzana ndi kumwamba zimenezoyi. Koma nawo pa ulendo amene amafuna kuti iyeyo adzakalowe mu mzinda wabwino, ayenera kumapanga zimene Mulungu amafunazo. Okay, nde mavalidwe omwewa, funso lina likabweranso lina ndikufunsani. Akazi ama azibusa masiku ano ndi amenenso akukhala ngati kuti basi ali kuvala trouser, kuvala zinthu aphodaphoda, ali kutsogolo akupempherera, akupemphera. Kodi ndi mawanji ngati inunso mzimayi amene mungauza azikazi azibusa amene amapeza kuti ali kutsogolo akupanga khalidwe ngati limeneli? Eh, mawankhani azibusa amenewatu, azibusa amenewa, zinenera amenewa. Azikazi awo. Yeremiya 98. Yeremiya 98 ameneyu akutsutsa anthu oterewa amene akumapanga zinthu zosonyeza ngati kuti mwina mwake Yehova ndi amene watuma, koma asanatume. Ndiye Yehova wanafatira pamene papa kuti ine sinatume anthu oterewa iya. Komanso kunena moona, iwo aja sikuti amalakwitsa ayi. Kudziko kuno samalakwitsa chifukwa amamudziwa Mulungu amene amamutumikira. Komano kumwamba amaoneka kuti anthu aja akulakwitsa chifukwa kuti akusakumutumikira Yehova koma akutumikira Mulungu wina. Koma kuti mwamvetsetsa, anthu amene aja amakhala kuti akutumikiradi, koma akutumikira Mulungu Satana. Ndi mpingo uli ndi chifukwa Satana ndi mpingo uli paja. Oh, okay. Koma ndi mpingo uli sangathe kukapulumuka nawo iyayi. Okay, chabwino. Ndimafuna ndifunse funsonso ili kuti amayi pakhomo akusala, ngati amayi pakhomo akusala, aphike chakudya kapena awasiye abambo kapena awasiyire ana kuphika pakhomo, foti iwo akusala, sakuyenera kugwira chakudya? Iyayi tu, amene waphike chilichonse achite. China chilichonse achite, monga ngati kuphika aphike, kuchapa achape, ana asambise, akolope, atunge madzi. Basi, apase kakola alendo aphikire adye, koma iwo asadzionetsere kuti ali nkusala kudya. O, asachite kulengeza kuti ayi, ndikusala kudya, ati ine zophika zanuzo ayi. Eh, chilichonse achite pakhomopo, koma kupatula kuchipinda. Okay, funso langa ndali limenelo, kuti nanga amayi pamenepo kuchipinda, sinanga kuti ndoti mwati chilichonse achite kuchipinda, ndoti zichitikenso, ndiye kuteri? Ayi, kumene koko kukhale bata kumeneko, fa imene ija ndi ntchito kumene kuja kuli ngati kusadzipatula pamaso pa Mulungu. Okay, ngati akusala kuchipinda, kusachitike chilichonse mpaka atamaliza kusala kwawo? Eh. Okay, koma nanga mwina mwachitsanzo, mwina mzimayi wangoyamba kusala kutchalichi, wangoona pa WhatsApp alemba zoti tsiku lakuti kuti kusala, abambo sana auze, eni nkupeza kuti tsiku limene lijali abambo ayi ali agwiregwire chonchi, kenaka amayi aveke kuti ayi ndikusala atini. Kodi zimenezo nzoti awauze bwanji amayi anzanu, azimayi anzanu adziwauza bwanji azibambo kuti azizikozekeretsa motani azibambo kuti tikhale tikudziwa zoti awa akusala tsiku ili? Mwachitsanzo, ngati ndili kusala kudyako, ndikufuna ndisale ngati mwina Saturday likubwerali, ndi ayambire mwina dzulo lija kuwafotokozera kuti netu Saturday ndifuna ndidzadzipatule pamaso pa Mulungu. Ngati masiku amene wawa iwo pokhala abambo akhoza umadzikonzetsera, akhoza umadzikonzetsera, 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 ikadzafika Saturday kusala, ndokuti samungathe kukumanaso fadze kodi wajawa anadzikonzetsera kale. Koma osati kwadzidzimutsira, ndese singayende iyayi. Okay, chabwino. Chifukwa awiri simungaende ulendo musanapangane. Kodi funso lina, kuno ku Afirika lisanabwere Baibulo tinali ndi zikhalidwe zathu zomwe tinkapanga zopembedza ma ancestors, ma forefathers, azigogo athu omwe timapembedza. Kodi zimene zijazi after Bible itabwera inapeza zonse zija zatha? Kodi zimene zolakwika zimene zija? Nanga ena mpaka panopa amapembedza abe zimene zijazi, ngati ambona, timati mbona, amapembedza abe zimene zijazi, kumapembedza ngati mwa amapembedzera poyamba Bible lisanabwere. Zimene zolakwika kapena maziona bwanji inuyo? Atumiki, zimene zija ndi zolakwika kwakukulu. Kupembedza mulungu mbona kolakwika, chifukwa chakuti lero mmene Mulungu amanditana, mwachitsanzo ngati mmene Mulungu adandilozera kuna kuti kwanu ndiuka, ndi kumene kuzako nditapita, ndinaka anakanditenga nkumandilozera m'manda amene munagona anthu amene anamwalira, akumene koko amene ine sindikuwadziwa, eh. Ngati amayi awo, amayi angawo, pamene anakagona anakandilozera abambo wawo choncho popita mandena onse. Nde kupeza kuti kumene kujako ndinakapeza anandigwaditsa pa nthumbira paja, ndikumanena kumapemphera kunati uyu mwana wanu, mdzukulu wanu, wabwera kuchokera ku Malawi, kumayankhula pamene pajapa musizulu. Nde chimene chinachitika ndiona kuti ineyo sizuluyo sindimayidziwa, komano muzimu Mulungu amandidziwitsa mpaka nnaona kuti panthumbira paja panatuluka chimulungu china chake, koma ndi chinzimayi chadzimabere zikuluzikulu, komano chinali maliseche, chinzimayi chakuda chonenepa chosavala ndithu, chitavala mikanda yokoka thupi lonseli. Nde iyeyo akuti ndi Mulungu wanga. Nde Yesu anabwera kwampaja mkudzandiwuzani kuti waona zikhulupiriro za anthu amenewa, kuti kodi amene akusa kuti Mulungu, nde ali ndi dzina wake ndithu Mulungu ameneyi kumene koko, dzina limene amamudziwa Mulungu liwo lakang'ono nkanalidziwa. Nde ndi pamene Yesu ananena kuti ichi si chipembedzo choyenera yayi. Chimodzimodzi kuno ku Malawi tinapeza malo uku kusanje uku, kumene kwatipatse tinakamangako nyumba, ndi ankafunsa kuti inu ifungu anu kuotani, ndinafotokoza. Iwo anandigamulira nyumba, nayoona kuti kunoko ife Yesu anuyo sitimadziwa, timadziwa ife ndi Mulungu mboni. Anandigamulira nyumba ndithu kuti chokani kuno, mufuna mutiphe, ife tikudziwa Mulungu mbona. Etu ndithu zinachitika zimenezo. Nde pamene ndipakisonati funso amene mukundifunsali, kuti ndizindikire kuti zonati kunoko kudziko kuna ndapembedza milungu ina kusiyo. Etu. Okay, chabwino. Ndeno timafuna tibwererenso kwa azimayiko. Sinanga inu ndi mzimayi, ndi mzimayi, ndeni mafuna kuti mwina mutiyankhulireko so azimayiwa. Azimayi masiku ano ndi amene akudzadza kwambiri m'matchalichi, ndi amene akudzadza kwambiri m'matchalichi, ndi m'matchalichimu makhala ndoti eish, azimayi akudzadza, komanso azimayi omwewo ndi amene akuchitidwa chipongwe kwambiri ndi azibusa osiyanasiyana. Mwina ayi, mwachitsanzo tinene kuti mwina munthu mzimayi wapita, ayi mundipempherere, ndikufuna mphatso ya mwana, ine ndimafuna ndibereke ujeni mwana, sinayimepo. Mbusa uja mwina momwe kuti apemphere, apeza kuti mzimayi uja akumtengera kuchipinda kapena akumtengera ku church kunkuja, mwina apena kukamugona, kukamupanga zinthu zosakhala bwino. Chomwenso kuti azimayi ambiri ndi amene akuona akupeza nkhanza zambiri m'mipingomo. Ndimafuna kuti mutayankhula azimayi kuti adzipanga bwanji zinthu zawo, azidziwa bwanji kuti komwe zopitaku si za Mulungusi, komwe zopitaku nzoti si za Mulungu zimene zizi. Mungayankhule motani? Ine azimayi azanga ndiwachenjeza kuti nakuti asamale ndi kumangoyendayenda matumiki amene ataamve pa pamene Kukwatira azimayi azanga mpakuti akangomva kuti kwadzuka mprofeti wanyiwa amathamangira komweko. Akaenda ndi amene uja amangira komweko. Ndi zimenezi azimayi azanga zimene zikupangitsa unoti iwo azipwetekeka. Sizoona zakuti azingoti ukapita ukapita ukapita, chifukwa zimenezo zili ngati kuti mizimu ya chigololo. Choti chigololo chimene amachinena Mulungu chitu paja sikuti nchigololo chokuti mwina mwake wangogwidwa mmayi ndi mbambo, komanso pali chigololo chokudziwika, Mulungu odziwika chimene chigololo. Ndi zinthu ngati zimenezi zimene zikumapangitsa kuti azikumana ndi mavuto ngati amene wawa, chifukwa amawuza kuti ndaona mutsalire pamene wasanaone. Talinga kuti afune azikapanga zinthu zopusa. Nambala anu nchiyani? Kumasena manambala pazinthu zimapeza kuti azibusa kuthetsa mabanja a nkhosa. Azibamba kuvutika chifukwa chokulandidwa azimayi. Kufunsa abusa akuti akuti andithetsera banja. Abusa akuti akuti andithetsera banja. Zimene zizi zinthu zosalongosoka ayi. Azimayi, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti khalani pansi pamene niyo mulipo. Mudzipemphera ndithu, musake choonadi. Choonadi mukachipeza mudzipita kumeneko. Osati mudzingoti kumwapita kumwapita kumwapita. Mukamuona mbusayi, mumuone mbusa kuti mbusayi kadoke ndilotani. Kodi mbusayi ndioneta mbali? Nanga zozita zake zikupindika motani? Kulali kwake ukugwira mtima? Kodi mmene akundusati ndilemeramo, ineyo ndimkulemerako kumene akunenako zikugwirizana? Zomadabwitsa kuti munthu wakonda china chilichonse, sali pa ntchito, sali pa bizinesi, koma muzoti alemera. Chimene chitamulemeretse chimakhala chili chani? Ndi zimene zizi zimene zimapangitsa anthu ambiri azisokonekera fosana azibusa amene ali osadziwika. Mwaona eri? Mapato wake akumaona kuti azibusa amene aja ngabwino, akhoza mayenda nawo kwasiya amuna nawo. Ndesi zabwino zinthu zoterezi. Mapato wake kumakoza kumapesa zimuna athu, mwina kuwalodza kuwalodzetsa zimuna athu mpakana kumafa chifukwa cha mkango. Okay, azimayi, azimayi, tikamba za azimayi kwambiri kuti mutiyankhulira azimayi. Upeza kuti m'mipingomu ndi amene akumatengeka kwambiri. Mwina abambo akasiya ndalama ya ndiwo, mugule ndiwo iyi, iwo atenga ndiwo ija, ndalama ija, osagula ndiwo pakhomo, kukapereka kwa abusa akuti Mulungu awadalitse. Komanso kumene kuja kwa abusa awauza zokha manena zija zotaya ja samunanu. Munthu wakhala zaka mwina 30 ali limodzi ndi amuna akewo, ali ndi ana, aberekerana ana ambirimbiri, nkumamuuza kuti amene uja si mamuna ako, iyo ja nkumvera. Komanso mwina amuuza za chuma, ayi, chuma chanu chija timafuna, chuma chanu chija mubweretse kuno, Mulungu wandiuza. Iwo aja nkupita kukatenga zinthu zija kwauza abambo, mwina vinolo galimoto imene kuitenga kukapereka kumpingo osauza abambo. Zinthu ngati zimene zizi, azimayi anzanu mukhoza wauza kuti aziziyendetsa motani ngati auzidwa ndi mbusa kuti ndimafuna chaku chakuti, koma chinthu akuchine nacho nchoti chili mu nyumba moti chinthu anagula limodzi, kapena adagula iwo ajawa amunawo, kapena adagula limodzi ndi amunawo, ndi mbusa wauza iwo aja kuti chinthu ichi akuchifuna Mulungu akampatse mbusayo? Amayi ayenera apange zotani? Awauza amunawo kapena angotenga chinthu icho ndona uyendo nacho kwa cheni kwa mbusa uja? Ayi. Chinthu ngati chili nyumba cha banja, sukuyenera iweyo mayi kutenga chinthu chokachipereka kumene ukuyenera ukaperekako. Ndipo lakwika pamene banja sikudziwa. Kupereka kutalichi nkosaletsedwa, fukana lamuna mwini wakeyo, Yehovayo. Komano pali nkupereka kwake. Kodi kupereka kukhoza kupereka motani? Mwina ukhoza kuba nyumba mwakomo mwamuna kwamuja pamene ukudzibera wekha, ukasiya kutalichi pamene zako sakudziwa. Mulungu amadziwa kuti chinthu chacho waba. Ndichifukwa chake Mulungu amanena kuti muzipereka kwa ine nsembe yopsereza oyoponda chilema kapena yoponda banga kapena yosazinjama. Amankhula zimenezo Mulungu. Akati njama kusonyeza kuti chinthu chauchimo, chinthu cholakwika, iweyo ukachipereka kuchalichi. Amuna ako akufunsa chinthu chili kuti, ukuyankha kuti sukuchidziwa, akuyenda akapereka kuchalichi. Palibe vuto ndi changa. Kumeneko sikukhala kwabwino, chifukwa zimenezi zimalowetsa mapokoso mabanja. Mabanja ndikumatha. Ndiye pali anthu ena amene amacheka azibusa, amauza kuti perekani, ndikufuna chakuti chakuti, mupereke, Mulungu andiuza kuti mundipatse chakuti. Ayi, iyo limakhala bodza, chifukwa Mulungu samamuuza munthu kuti umuuze uyoyo akupatse chakuti, sizimatheka. Mulungu amanena onena kuti munthu ngati afuna kupereka apereke. Pakati kumulamulira. Eh. Kuti kuti Mulungu apereka mawu a Mulungu amene wakwa ulere, ifenso tipereke kwa ulere. Ngati kuli kupereka, tipereka munthu chifukwa wafuna kupereka, osati kuti wamuchitira ayi. Ndali mwasimali ngati mulipo amene machita mchitidwe oterewu, tiyeni tibwerere pambuyo, tizindikire na kuti zimene tikupanga zonzolakwika. Kupereka Mulungu sana leko tipereke ndithu, pozindikira kuti onse osapereka pakati pa Mulungu akupera kusapereka. Komano kupereka kucheza kuchita kuwezera kumasakandondomeza kumasakachilungamo, osachitela kuti ayi. Tumamuna tidziwa kuti tikupanga zakuti zakuti nyumba muno. Koma sinanga Ndithu. Sinanga okay, koma pali funso lina lomwe simunaliyankhe, lomwe ndinafunsa pa mafunso amene nafunsa kapena munapota anachuluka mpaka simunalimvetsetse. Tinanena kuti munthu wakhala mnyumba ndi amuna ako zaka 30, muli ndi ana angapo, then mtumiki wina kungobwera, wabadwa dzulo, and kuona ni mtumiki aku mtumikiyonso ndiweyo, mwina wamkulu ndiweyo, munthu akuuza zimenezozo, nkukuuza nena kuti amene aja amuna ako, ukachoke kumene kucha kubanja kumene kucha, zimene zijazi azimayi azizilenga motani? Ayi, asamazilandire, asamazira, ndipo ngakhale pang'ono ponse kuteko mchitidwe otero watetsa mabanja ambiri. Kumauza anthu, "Tulukani mubwerere kwa amuna anu ajawo, tulukani mupite kwa amuna anu akutiwo, awa samuna anuyi, amuna anu ndi wakuti." Ayi, zimenezo Mulungu samagwirizana nazo ndipo ndi zodedwa pamaso pa Mulungu. Asamalole, kumenewo ndi mzimu wopasula, asamalole kumenewo ndi Asamalole. mzimu wopasula. Akhala bwanji kuti samuna awo pamene anthu anakumana ndipo analolana? Nanga mwina nthawi zinaso mapeza kuti mwina mzimayi ali ndi chibwenzi chake chokhazikika choti mwina sanakwatirane, kuchoka kumpingo kuja, kungofika mpingoku, abusa avekere kuti iweyo uje ni ndifuna kuti ukwatane ndi mnyamata wa mchechi muno. Zimene zazi nzoti nzoyenera? Senga amanena kuti Mulungu wauza zimenezo. Mzimayi oteroyo kuti mwina kumana ndi zinthu ngati zimenezozo, azilandire bwanji chinthucho? Ah, komano zimangosokera kufunsa kaye Mulungu kuti ndizoona kapena sizoona. Chifukwa pamakhala kuti pali ena amene anapanga ubwenzi ndikupomisa lona kuti ndakuda kuti samanga banja, tiyembekezere kaye Mulungu kuti atidalitse tidzakhalire limodzi. Mwaona? Ndiye mwina kuchali chikuchabusa jasakudzoti kuti munthu uchali ndi ubwenzi woti adzamanga banja patsogolo. Ndiye mwina iwo waona nkufuna mwa mtima mwawo, osati kwaone kwa Mulungu. Mulungu atazamana zimazatengera ubwino. Ndezi ngati zimene zike zimangosokera kumfunsa Mulungu, chifukwa pali zina Mulungu amakhoza ati kunena kuti Mulungu walumikizitsa uyo nduya kuti amange banja, cholinga mapemphero awo adzapite patsogolo. Ndizoona, zimakhoza kutheka zimene zikwana, komano pali zina zokuti sizimakhala zoona, zimakhala kuti ndi zabodza. Ujeni, funso ili: mzimayi mwachitsanzo era abusa ali ndi akazi awo mu ntchalichi, nde awasiya akazi awo aja, akubwera mchechi momwemo, anoti Mulungu wandionetsera kuti ndikwatire mkazi uyu, kunena mwina mkazi wa mchechi momwemo. Zimene zijazi mzimayi azitenge motani? Amayi onse akupempheranso momwemo. Amayi onse mwina apemphera momwemo, ndi abusa aja awaleka amunawo kuti ayi basi, amene abusa aja awaleka akazi awo nkukatenga mkazi winanso ntchechi momwemo. "Ayi, mkazi anga uja ndansiya, Mulungu wandiuza ndinsiye, koma Mulungu wandionetsera kuti mkazi yawo kuti nkhoza kukhala naye ndiweyo." Mwina nkutenga mwina asha, kapena ukatenga wakwaya, kapena ukatenga mmodzi mwa anthu antchalichi. Ayi, umenewo ndi mzimu wa uchi, si mzimu wabwino, chifukwa onsewa kupemphera mpingo umodzi, ndi onsewa akwatira. Kulakwika kwakukulu umenewo, ni mzimu wowononga mpingo, mzimu wachiwerewere umene wachigololo. Akazi wake apemphera mpingo umodzi, wamusiya wina ndokatenganso wina, ni mzimu osayamika umenewo, sizoona. Kumeneko ndikuononga mpingo kumeneko. Okay, nde ndifuse ndifuse chonchi: mbusa wamwirana mzimayi, and mzimayiyo akudziwa zoti mbusayo amakhala yekha, and akumwirana kuti ubwere ku nyumba kwanga, ndimafuna ndidzakupempherere, koma kuti adziwe kuti ku nyumbako mbusa amakhala yekha, kapena ayi, tikakumane ku hotelo nkakupempherere, kapena kuti tikakumane kwakuti kwakuti ndikakupempherere, even mbusayo amakhala ndi ujeni, ndi mkazi ake, koma kuti tikakumane kwakuti kwakuti, koma koma kunenako sikomwe amakhala. Mzimayi amene wauzidwa zimene zizi amuyankhe kuti chani mbusayo? Amene lero asamuvomereza, amukani, adziona kuti chimenecho ndi chipongwe chimene afuna kukanchita, changofuna kukamuvula, simawa Mulunguyi. Akane ndithu, akane kuti ayi, zimenezozo ayi. Koma sinanga amaopa azimayiwa kuti mwina akatakana awauza kuti ndikutemberera zako, zinthu zako siziyenda bwino. Tiziti akhoza kukhala ndi mphamvu yoti akhoza kuntemberera munthu ifo mwina wakana kuti akapange naye zomwe amafuna? Sizingatheke kuti angamutemberere munthu, chifukwa anthu oterewa ndi Mulungu amakhala kutali. Sizingatheke, ndipo palibe mmene chingatheke china, samangoopseza basi. Ndi asamakhale ni manda ndipo asamaope. Ndipo pala azibusa ena, maprofeti ena, mukatotole mukapenda pasi wamuna anu, mubwere kuno timpempherere. Musamalole, asamalole azimayi zimazi asamapange ngakhale pang'ono zonse. Chifukwa Mulungu samapempherera chovala iyayi. Ndifunse kuti Mulungu samafuna banja, amangofuna kakapweteka amuna nuwaja mabanja agazira nokumakangano. Okay, ndifunse kunena kuti abusa ngati anena kuti afuna mpempherere mzimayi, akumuwuza kuti ayi, ufuna mwana, ine ndikugone, kusonyeza kuti kugonana palibepo anointing iliyonse omwe ingachitike, palibepo chilichonse omwe chingachite chokhudza cha Mulungu. Ngati anthu akugonana, mbusa ndi nkhosa yake, palibe zotenga kuti kapena uyu ndi mbusa agona ndi nkhosa yake kuti pakhoza kuchitika chilichonse chokhudza cha Mulungu. Palibepo chilichonse omwe chingachite chokhudza cha Mulungu pamenepo, eh? Ayi, palibepo china chilichonse chochitika. Chimenecho ndi chibwana. Umenewo ndi mzimu wachiwanda, monga ndanena kale, mizimu ya sataniki ndi imene iyi ndithu. Palibe chimene chingachitika china chonse, amangofuna kuti angu avula anthu. Okay, tangobwerezetsaniso zovala zija. Mati mzimayi asavale chani ndi chani? Munatchulako zokhudza mikanda, munakhudzako zokhudza zala, munakhudza zokhudza sidza. Tangobwerezetsaniso zimene zazo, kuti mzimayi kuti ayime pamaso pa Mulungu akuyenera kuti asavale zitizo? Mzimayi tu, kuti amange ubale ndi Mulungu, Mulungu azikhala naye nthawi zonse, nkoyenera kunena kuti munthu amene iyi, one, asamavale thalauzi, asamavale zovala zoonetsa ntchafu, asamavale masakaiki, asamavale mikanda mchiuno mwawo, asasinthe thupi lawo kuchiyeresa, asamete msidze, milomo yawo asamayipente, asavale ndolo, asavale zibingiri mikonomu, zala zawo asapente ngakhale kudzionjezera, kudzigulira zala zina, asamange ma dread kapena kutinta tsitsi lawo ngakhale kumanga singongo. Koma ngati ataona kuti tsitsi lawo likuvuta kupesa, akhoza kuyepula pang'ono, komano usakhale mpala. Ndipo popita kukachisi, avale zovala zophimba kukhwapa, zophimba mikukhwapa, samusa kukhwapa, chifukwa kukhwapaku Mulungu samakusiyanitsa ndi kumoyo. Kuchoka pamene popo, aziphimba mpango kumutu kwawo kumalowa mkachisi ukapemphera kapena kuyangani. Oh, so, sapato akovala sapato mtundu uliwonse kapena asavale? Mwati asavale sapato yanji sapato? Gogoda, asavale gogoda mkachisi muja, basi umayenda ngati chopendama, go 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 go, ayi. Okay, ndimafuna apapa tinakhalizika kwambiri zokhudza za azimayi, fona zoti inu ndi mzimayi, ndeno ndinunso mtumiki, ndinunso mtsogoleri. Lero ndimafuna kuti mwina mutiyankhulire azimayiwa kuti akhoza kuyenda bwanji, foti inuyo sinangati kamakamba ife azibambo amanena kuti ayi basi, inu mumafuna kuti simmafuna kuwasamala azikazi anu kapena simmafuna azikazi anu adzioneka bwino. Koma poti inunso ndi mzimayi amene mukuyankhula zimenezizi, ndikhoza kuti azimayi anzanu kuti akhoza kumverani mwachangu, foti inunso ndi mzimayi and mukuyankhulanso zinthu ngati zimenezizi zomwenso zoti akhoza kumverani, foti inunso ndi mzimayi. Ndimafuna ndisanatseke, ndisanafike kotseka kumapetopeto, ndimafunanso ndingokufunsani mwina funso ili tisanapange, kuti pala azimayi ena mwina ali ndi ana awo ovuta, ovuta zochitika, and mzimayi mwina timadziwa zoti mwana azimayi inu ndi amene mumakhala naye pafupi kwambiri usana ndife azibambo. Inuyo mzimayi mwina akudandaula kuti ali ndi mwana wake, mwana osamvera zochitika, amenewo apange motani kwa mwana wake? Oh. Miyambo 23 verse 13. Miyambo 23 verse 13. Miyambo 23 verse 13 akunena kuti usamane mwana chilango, pakuti ukammenya ndi mchole, safa ayi. Mawu awa akuyankhula ndi Yehova Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, kunena kuti tisammane mwana chilango. Ndipo tikatenga mtengo ndikunkwapula mwanayo, mwanayo safa. Zimene zikusonyeza kuti ana ngati amapanga mchitidwe osakhala bwino, tinako kuthekera kumene tingamatenga anaja kuwalangiza. Ngati akukanika pa chilangizo chathu chija, tiyenera kuthyola mtengo ndikunyetsa mwana uja kuti adziona kuti chimene akuona si chabwino. Koma ana amene samakumana ndi uphungu, ana amene osamamvera, amakhala ana okanika. Ndiye kukanika kwawoko kumasonyeza kuti mwina makolofe tinawalekerera ana kali ana. Ndiye akakula sitingathe kuwaweruza. Ndi chifukwa chake mawu akulu amene aona kuti kuwongola mtengo umene kuwongola kali wong'ono. Kuphunzitsa mwana akadali wang'ono, ndipo atakula sangachoke pa chilamulo chake cha Mulunguyo. Zimene zisonyeza kuti malangizo awo ana amene ochokera kwa ife makolo kuwalangiza anawo. Eyetu. Okay, chabwino. Ayi, apo takuvani. Sitikudziwa kuti mwina tisanatseke, muli ndi mawu ena alonso kuti mwina mukhoza wayankhula kwa azimayi zokhudza za Mulunguzi? Muli ndi mawu ena alonso ofuna kuti mwina mukhoza wayankhula kwa azimayi zokhudza za Mulungu, kapena mwina pomwe mawu amene mwina maganizo kuti mwina akhoza kupita message, tikuti tinati muli ndi message iliyonse kwa azimayi yomwe mumafuna mutayankhula, azimayi amene amatsatira Mabena Studio kapena azimayiso ena ndi ena kunjaku? Muli ndi uthenga uliwonse kwa azimayi anzanu mbali ya Mulunguyi? Uthenga ndili nawo kupita pano omwewo pa Miyambo 13 vesi ya 1, kunena kuti mwana wa nzeru amamvera mwambo wa atate, koma wonyoza samvera chidzudzulo. Ana inu kumene inuyo muli, ngati uthenga umutaumva, yesetsani kumvera mwambo wa makolo, pakuti kumvera mwambo wa makolo umaposa nsembe yopsereza. Palibe pena kana kaliponse kamene mungakapange pa dziko pano ngati inu simumvera makolo. Ndimafuna ndikudziwitseni kuna kuti inenso ndili ndi mwana, mwanayo dzina lake Austin. Mwina mauthenga mumamva magulupu mosiyanasiyana, Austin Tawani, amene amalalikira ayuti usuwa zaka zambirimbiri. Ndi mwana, ndi mnyamataso ngati inu nomwe. Koma mnyamata ameneyu anatipulumutsa ife chifukwa cha khalidwe lake. Kotero kakuti ngati mutasintha chikhalidwe chanu kumamvera makolo anu, Mulungu adzayima nanu ndipo adzakhala nanu, mudzakhala nopemphera kwambiri ndipo mudzapulumutsa makolo anu, kuphatikizirapo anthu onse mdziko mudzawapulumutsa chifukwa cha uthenga wabwino umene Mulungu adzadzala pa milomo yanu. Ngati simmamvera, dziwani kuti mwana osamvera, Mulungu ananenetsetsa ndithu kuti afe ndi chifukwa ndi munthu wosamvera. Mukhoza kukhala munthu wamoyo pa dziko lapansi pano nkumayenda, koma mutafa kale. Chifukwa chani? Inuyo mulibe ubale ndi Mulungu. Ana ambiri amene amawukira makolo, amapetaka amakapeza tsoka, amapeza tsoka. Ndipo akapeza tsoka amakhala nacho ali pa mavuto akulu kwambiri. Nkhani imene makulu nkuona kuti mwana amene ngosamvera. Ndiye chonde yesetsani kumvera makolo. Kumvera makolo nkwabwino. Chimodzimodzinso makolo, tiye nditengereni uphungu okuwalangiza ana athu. Ngati akuchita chinthu chabwino, tidziwayamikira. Ngati akuchita chinthu choyipa, tidziwalangiza kuti zinthu zabwino mwana wanga. Ngati zikupitirira, tiye nditengeni mtengo tikwapule. Iweyo ndero mbiri mwana timakhalira kumamenya, kumankwapula, koma chimene mankwapuliracho chidali choona. Koma mapeto wake chinasonyeza choonadi chija chinatipulumutsa ife. Ngakhalenso anthu onse padziko lapansi amene amamvera maulaliki omvera ndi mwana, okhudzana ndi mwana ameneyu, ambiri tikupulumutsidwa chifukwa cha mwana ngati amene yuyu. Ndiye tiyeni tonse tidziwalimbikitsa ana athu ngati amayima pa mawu muzimu ndi choonadi. Tidziwalemekeza ana athu ngati ana athu akupanga choonadi, chifukwa enanso alipo makolo amene ana kuti Mulungu anasankha nawo, koma sitimalimbikitsa. Timawuza kuti asamachite zimenezo, asamapemphera, asamawerenge Baibulo. Ndiye tiyeni tikhale nokuwalimbikitsa kumbali ya mapemphero. Malangizo anga kwa makolo komanso kwa wana ndi amene wowo ndithu. Okay. Oh, funso linalo lilipire message kwa azimayi anzanu zokhudza za Mulungu. Nde poti mwatiyankhulabe za wana ndi makolo, apo tathokoza kwambiri. Lero mafuna tifunse kuti inu message yomwe muli nayo kwa azimayi anzanu ndi yotani yokhudza za umulungu? Ine azimayi anzanga, ndikukulimbikitsani kulikonse kumene inuyo muli. Message imene ndikubweretserani apayi ni message makamaka imene inenso ndimayichita ubale wanga ndi Mulungu kuti uziyenda bwino. Anthu ambiri amadabwa kunena kuti kodi amaphiriwa zinatheka bwanji kuti afike pamene alipa? Ineyo ndinafika pamene papa ndilipa kamba kakumvera chinsinsi chakuopa Mulungu, kumvetsera kwambiri kumwamba Mulungu zimene amafuna nkuchita zimenezo. Ndiye Mulungu amakutenga kukhala mwana wa nzeru komanso omvera. Ndiye woyamba ndiye kumvera, Mulungu amakukonda kwambiri. Kutakwanisa kumvera kwake, mukuona kuti musiye china chilichonse chapadziko pano chimene mukuchipenya ndi maso anu, chifukwa sichingathe kukupulumutsani. Inuyo simungathe kutumikira ambuye awiri. Muyesetsa kutumikira Mulungu ambuye awiri, wina yakondwera, winayo akwiya, khumudwa. Mungathe kuona ngati munthu akuchita chimo amakhumudwa ati. Amakhala Yesu. Satana ndi amene amakondwera. Kodi inuyo mungamkondweretse bwanji Yesu? Muyenera kumvera amuna anu, kusunga chimene akukuuzani amuna anu, kusamalira, kuwakonda anzanu monga mmene mumakondera inu mwini, kukonda kupemphera nthawi zonse, kulangiza ana anu moyenera, kuvala modzisamalira, kupita kuchalichi mutavala bwino, kusiya mchitidwe umene unali wodzikongoletsa pa khungu lanu, kudzipatula kuchoipa, osapezeka pabwalo la anthu achabe, la anthu onyoza, la anthu oweruza, makangano, kapena kusinjira ndi zina zotero, miseche ndi zina zotero, juga, katangale, kaduka, katapira, zinthu ngati izi ndi mdani ndi Mulungu. Nde dzipatuleni pamaso pa Mulungu na maka pa zinthu zooneka ndi maso, ngakhalenso kuuzimu muzioneka kuti ndinu wodzipatula ndipo Mulungu adzayamba kukukondani. Anthu ambiri adakhala akundifikira kuti atiuzani Mulungu amakuyankhulani motani ndipo zimakhala bwanji kuti Mulungu akuyankhuleni. Ineyo suti sindimachimwa, ndimachimwa, komano ndimadziwa kuti ichi chichi sichabwino. Ngati ndazindikira ndimagwada pansi kukapemphera kuti Ambuye mundikhululukire. Ndipo ndisanafike pamaso pa Mulungu kuyamba kumpempha, ndimayamba kulapa. Ndilape, ndifotokoze zimene ndinachita ngakhale sindinachite. Ndikatero ndimaona kuti mzimu wa Mulungu ndimapanga nawo ubale. Mulungu amandifikira nkuyamba kundionekera ndi kundiyankhula foti ndalapa uchimo wanga. Kenaka Mulungu amachita zimene akufuna. Mulungu amadana ndi munthu amene amachimwa dala. Tchimo kumalidziwa kuti chigololo nchachabe iwe nkukapanga chigololo. Mulungu amadana nazo. Tisamakachite dala dama nkumanena kuti ndikalapa ayi. Mulungu amadana nazo. Koma tchimo limene osakudziwa ukalapa Mulungu amamva. Okondedwa, tiyeni tikhale anthu opemphera azimayi. Mukudziwa kuti azimayi ndi amene amakhala olimba mtima kwambiri kuposa azibambo? Azimayitu amakhoza kukhala olimba mtima kwambiri kuposa azibambo. Mundione ine pa chimene ndili. Inenso ndinali munthu wosadziwika, munthu amene ndinali wauchimo kwambiri, chifukwa pa dziko lapansi pano palibe munthu amene asanachimwepo. Ineyo tchimo lina lililonse limene mukuchita inu azimayi, ine ndinachitapo. Ndavalapo makabudula ine. Ine ndaminula ine. Inuyo mukuminula pang'ono. Ndadziphera ine. Ndavala matalauzatu ine. Ineyo ndamangapo madiredi. Ndadya milamba ine, nkhumba. Ndavina nyimbo zachikunja, ndamwapo mowa ine, fodya ndasutapo. Koma Mulungu adakandichotsa ku chimenecho nkundifikiza pa chimene ine ndili. Nde inuyo azimayi ngati mulipo amene mukuchita zimenezi, ndikumuona ngati kuti mutati muchite zimenezo kubwera pamaso pa Mulungu, kumuona ngati Mulungu sangakuloleni. Ayi, akhoza kukulolani, koma musabwererenso kuchonyansacho. Chifukwa Mulungu samamutuma munthu amene asanalawepo tchimo. Amamutuma Mulungu munthu amene analawapo tchimo. Ndi cholinga chakuti akamutuma akhazikike pa chinthucho. Chifukwa tchimo amene wakale kuti lilipo phindu ndipo sangabwererenso kumenekoko. Mulipo inu amene mukusowetsera mtendere ndi Satana kodi? Mulipo inu amene mukukomedwa ndi zochita za moyo uno? Inetu ndachita zimenezo natuluka. Natulukako ine. Lekani zimenezo zilibe moyo. Sizingathe kupambanitsani. Zidzakupatsani imfa. Mudzafa ndipo mukafa mukafikira ku jehena. Monga pa mawu amene akuchokera pa Masalimo 80 chani? Masalimo 94 verse 17. Masalimo 94 verse 17 ikufotokozera kunena kuti palibe munthu wina aliyense pa dziko lapansi pano amene sadzapeza imfa. Aliyense adzafa pa dziko lapansi pano. Koma ukafa ukhale kuti iweyo unapanga chisankho chokuti iweyo ukafikire kwabwino. Kodi imfa itakupezekerani mukumwa mowa mukapezekera kuti? Itakupezekerani imfa muli kuchigololo mukafikira malo ake akuti? Itakupezani imfa mukuvala matalauza mukapezekera kuti? Tamverani okondedwa, siyani zimenezozo, tiyeni timtumikireni Mulungu, tikhale azimayi achakavu pa choonadi, tisakhale achakavu pa choipa, koma tikhale anthu okumbukira Mulungu kudala zonse, monga mawu amene akuchokera Masalimo 90, 89 verse ya 70 ya 48 ikufotokozera zokhazokhazo kuti munthu wina aliyense adzalawabe imfa pano pa dziko lapansi. Adzalawa imfa pano. Ndiye imfa ikamatipezekera, izitipezeka tili woyera. Palibe wakalekale amene angakonde kuyilawa imfa. Okay, Palibe chabwino. munthu amene anganene kuti ineyo imfa idzandipambana, sidzandifikira. Tonse tidzafa. Ndiye tikafa tizifa mwa Ambuye. Okay, chabwino. Ineyo chokulangizani changa nchimenechi. Okay, apo Ine mumadabwa kuti anaphiriwa bwanji. Anaphiriwa ndinapewa mabwalo anthu achabe. Olo munthu atandikopa chotani. Ndipo anthu ambiri akhala akundiyendera kuti ulemere ndi utumiki umene uwu, bwera tikutengere kuno, tizipanga zimene timapangazi, ndimawauziratu kuti ine ayi. Ine ndinasankha Yesu kukhala mpulumutsi wa moyo. Okay, chabwino. Sindikufuna za moyo uno. Amenewo nde malangizo anu omwe anali nawo, munali nawo kwa azimayi. Ndi ndi mafunso awiri chabe ndisanatseke kwambiri. Ndi ndi mafunso awiri chabe ndisanatseke. Funso loyamba ndimafuna ndifunse kuti mukunena kuti zophodaphodazi, zovalavazi ayi, mzimayi atakhoti waphoda kapena kuti wabwera kumpingo kwanu ataphoda kapena kuti wapanga meshi, mumampanga handle motani? Chimene chimachitika choti munthu amene akabwera kuchalichi kumene kuko ndi munthu amene wabwera kusadziwa. Ndipo dziko lapansi pano Mulungu anabwerera anthu ochimwa. Chimene timachita, tikaona kuti munthu chamanga madreda kulowa mkachisi muja, pala azimayi ena amene timaphunzitsa chiphunzitso choyenerezeka kuti apeza adabwera kuti kunotamanga kumutu mpango. Timatenga mipango amene timayisunga chandi chitenje. Timamanga munthu, timapasa munthu chakamanga kumutu akhale pansi pampando. Ipo tikamafuna bwino, ndipo sitimalalikira za munthu yakodwa manga madiredi yani. Komano pomaliza pasonse timakhala naye pamalo popatulika anthu osatapita, kuyamba kumuwerengera malemba okhudzana ndi mmene Mulungu anafunira kuti tisioneka pokhale pa azimayi Okay, chabwino. Kwa anthu opemphera amaoneka chonchi. Ndiye munthu uja amachimva pang'ono pang'ono, amachimva kenaka la sabata linalo samasamanga ayi madiredi. Okay, chabwino. Ayi, takumvetsetsani pamenepopo. So zoti even kumpingo ndotolo munthu sangapezeke munthu oti kumpingo wanuko Manga madiredi ayi. Ayi, mwavalira njizotere ayi. Mulungu chakaphatisa kudziwa ne Mulungu wansaza uko wabwera kuti adzande chipulumutso. Timangompatsa mpango kuti amange kumutuko, nkumwisa kuti akhale pansi chifukwa ndi mwana mzimu. Okay, chabwino. Ndeno tatiyankhuleniko azimayi amene amakwatirana ndi azimayi okhaokha, mukhoza wauza, mukhoza wayankhula kuti chani? Ei, azimayi amene amakwatana azimayi okhawa, zimene zimulungu anaziletsa kale kuna kuti ayi. Zimene zikoyenera. Chifukwa nota kuti amene akukwatirana azimayi okha, kuti Mulungu kumwamba akalanga chenicheni, chifukwa Mulungu anapereka mamuna okuti tikhale pabanja. Mamuna atabadwa anampangira mkazi kuti chikhale ngati chomuthandizira. Tsopano Satana watembenuza, akuti mkazi akumpangira mkazi mnzake kuti ati chikhale ngati chomuthandizira. Akazi okokathandizana chani? Limene loli lili ngati fano limene Satana chilekazi walipanga pa mtundatunda poyera, cholinga tako pochuluka kuti akathire kuchakena. Chimodzimodzi azibambo akukwatana azibambo okha, kumene kuli ngati kusemphanitsa, chifukwa Mulungu anapanga Adamu, Adamu nampangira Hava. Kodi Hava, anapanga Adamu ndi Hava, onsewa nkauza kuti inuyo mukhala amodzi muzisangatirani. Tingathe kuona kuti pali mamuna komanso pali mkazi, ndi adapanga kuti wakhala osangatirana. Tsono apa tikuona mkazi ndi mkazi mzake atazithangatirana, mamuna ndi mamuna atazithangatirana, athangatirana chiyani? Takwiyani mumafotokozo noti tapitirizani mafotokozo nonena kuti ujeni, Adamu anapanga Adamu anakwatiwa ndi mkazi amene ali Hava. Tsono mumafotokozo amene, tapitirizani pamene papo zokhudza wamkazi ndi wamkazi kukhala pa banja. Oho. Adamu, Yehova anapanga Adamu ndi Hava nkuwayika munda mwa Edeni. Komano atapanga anthu amene awa, awa mamunayu anayamba kupanga mamunayu ndikumufotokozera ndikufuna kupangira pambali pake ora zikuthangatira imene anampanga mkazi uja. Ndi pamene anawapatsa kuti uyuyu akhale ndani wakuthangatira pambali pako. Mwaona? Ndeno tsopano kuno ku dziko lapansi kuno nayenso Satana wapanga mkazi ndi mkazi mzake ndikumpatsa kuti akhale pambali pako. Yemweyo akutembenuza, akupanga mamuna ndi mamuna mzake ndikupatsa kuti uyu akhale wapambali pako. Chimene chili ngati kuti akupanga mpikisano ndi Mulungu atenga kumuna pasi. Mulungu akondola kupanga mamuna ndi mkazi kuti azithangatirana. Tsono Satana akupanga mkazi ndi mkazi kuti azithangatirana. Chimene chili kuti kuthangatirana kwa mtundu wanji kwa anthu awiriwa? Athangatirana motani? Uli ngati mpikisano opikisana ndi Mulungu. Kodi Mulungu si munthu woti munthu ukapikisana naye ayi. Ndi anthu amene amakatira zimenezi kuli ngati kuti iwo akugwa m'mayesero m'manja mwa Satana, kumugwira Satana kuti adzatume. Komano Mulungu akufotokozana kuti anthu oterewo adzawalanga kumwamba akadzafika. Eyetu. Okay, chabwino, ayi. Zimene zisali ngati zabwino, kodi unganalipo anthu ena amene amapanga zimenezi? Chonde tiyeni kupanga zichitidwe otere zabwino ifo kuli ngati kuwukira Mulungu. Unakhutitsidwa chimene Mulungu adakupatsa, anakupatsa mkazi bwinobwino kuti akhale wako, iwe ukatenga mwamuna mzako kumuyika pambalipa. Ayi, sizoona. Akupatsa mamuna kuti akhale kuti akhale kuti udzimuthangatira, iwe ukatenga mkazi umusiya pambalipa. Sizoona ayi. Nde zimenezi timayenera kuti tizisiye. Ngati alipo ena amene amapanga zimenezi, tizisiye, chifukwa phungu unachokera kwa Satani. Eyetu. Okay, chabwino. Ayi, ayi, takuvani, tathokoza. Nde mwina ena akhoza noti ati mafuna titayankhula nako ndi amayi anaphiri, mwina mafonimu mwina ali kutali, sitikudziwa kuti mukhoza kuperekako nambala yanu kapena nambala tiperekere, tikhoza mapatsa nambala yanu kuno anthu, kapena mukhoza kuperekako nambala pa pacheni pa line pa. Ineyo ndikhoza kupereka, komano ndimafuna kunena kuti ndithireko ndamanga kena. Ndithirireso ndamanga kena, makamaka kunena kuti kubanja kumene munandilowetsako kuliso zokuti tikhoza mazitsatira kubanjaku, chifukwa Mulungu umene anaona kuti takupangira mkazi uyu kuti akhala kuthangatira, pali zinaso zimene timazitsatira kuti ziziyanjana ndi banjalo. Ndi anthu ambiri za mbanjazi anazisokoneza, samadziwa kuti kodi mbanjamo zipanga chiyani chimene cha banjacho. Mulungu atatipatsa banja, anatiuza zoti tizichita pa banjapo. Ndi chifukwa chake Mulungu anaona kuti mamuna ndi mkazi adzasiya amayi ake ndi abambo ake nakakhala nyumba imodzi, iwowo adzapangokhala thupi limodzi. Pamene ali thupi limodzi, amayenera kukagona chipindaso chimodzi. Pamene ali chipinda chimodzi, pali zimene amayenera kuzichita malo amene ajawa. Ngo malo amene aja anthu ena kumachita kusiyana limene Mulungu alamulira kuti munthu azichita. Nde zimenezi kuti kwa anthu ambiri zizapangitsa kulowa kuti ena foti samazitenga bwino molingana ndi Mulungu umene ananenera. Mwachitsanzo, Mulungu analenga mbuzi pa dziko lapansi pano. Mbuzi yakumana ndi mbuzi inzake, yayikazi ndi yayimuna, singagone pansi kuti ikumane, sizingatheke. Nkhuku ndi nkhuku inzake singagone kumba kuti ikumane, sizingatheke. Njoka ndi njoka izo inzake ili ndi masitayilo ake. Ng'ombe ndi ng'ombe inzake ili ndi masitayilo ake. Ifeyo anthu ndi masitayilo ake amene Mulungu adatipatsa. Kodi masitayilo amene adatipatsa ifeyo Mulungu ngotani? Mulungu anatipatsa masitayilo oti tisapange ngati imene ipangira nkhuku, tisapange ngati imene ipangira ng'ombe, tisapange ngati imene ipangira njoka, tisapange ngati imene chipangira chinyama china chilichonse ngati galu. Ayi. Sitayilo ya galu wina akasakudziwa, amatembenuka galu bwinobwino akumana, kenaka nkudzatembenuka mbuyo ndi mbuyo nkukumana. Tsono ife anthu sitiwakonda choncho, iyayi. Mulungu anaona kuti mkazi akuyenera kuti amulole mwamuna wake, iyeyo ndi amene agone pansi, mwamuna ndi amene abwere kwa mkazi. Koma anthu amatembenuza, mwamuna ndi amene amapita pansi, mkazi ndi amene amabwera pa mwamunayo. Zinthu zimenezi kuti anthu ambiri akalaena chifukwa cha izi. Oh, so zoti Komatu chimene chimene atakala kujanena anthu, ngani yake ndi yomweyi, chifukwa chakuti Mulungu atalamulira kuti mudzikatere, iwo sanamange zimenezi. Ena amasiya malonga amene aja, amapita kukamwa. Ena amapoponya malo amene aja nkupoponya malo ena amene samene kuti munthu adutse. Ndezi zimene kupanda akalaonesa kujahena, unena maone pa Mulungu ananena kale. Ndezi kukhala ngati kuti anthu aja sana khutitsidwe ndi zimene Mulungu anapatsa kuti muzikita izi. Nde munthu unene sosayamika akalowa kujahena chifukwa cha mchitidwe ngati uwu. Lero tikusowa kuti iso banjali tiliyendetse bwino monga Mulungu ananenera, chifukwa tikhoza kupemphera bwino, zopereka kumapereka, kuchalitsa kumapita, kuyimba kumayimba, kulambira kumalembera, chilichonse kumakwanitsa, banja maliyendetsa bwino, komano kuchipinda kukhala zinasokoneza, ndikukapita nazo kumwamba. Nde mapeto ake sizikayenda molingana ndi Mulungu umene anatiuzira, anatifotokozera zimenezi. Chifukwa chimene Mulungu akufotokozera zimenezi, kumauza anthu pa dziko pano, akutikonzetsera mayeso okalowera kumwamba ndi awawa. Palibe munthu amene akalowa kumwamba pokonda malemba. Kuteko wina aliyense akafunsidwa kumwamba molingana ndi malemba. Ngati munthu akupanga zofuna zake kusiyana ndi malemba, palibe amene angathe kukalowa kumwamba. Ndithu, mtumiki. Okay, chabwino. Kusonyeza kuti be kutiso kuchipinda kuso ndokuti tikamapanga zinthu zosiyana ndi momwe zimakhalira, kutayi kupanga masitayilo olakwika ndi machimo pamaso pa Mulungu. Ndipo ndi zoonadi, chifukwa za mabulu muvu zinachokera kwa Satana njerekezi. Okay, chabwino. Okay, chabwino. Ndithu. Okay, chabwino. Nambala Ayi, yanga. Na nambala ija Nambala yanga. Tanena za nambala ija. O, 0 maeta awiri. Okay, tayambirani ndi code number kuchita kuti mwina anthu ena mwina ali maiko ena pachemambira plus 2 6 6 5, kenaka kumapitiriza. Plus 2 65 8 8 4 Okay, chabwino. 84 38 5 8. Okay, ayi, ndekuti anthu amene atati akufunani akhoza kuyankhulani, komanso ngati akhoti mwina namba asanamvetsetse, ndoti atiyankhule ife Amabena Studio kugwiritsa ntchito namba ikuoneka pa screen panopo. Ndoti ife tidzakupatsani namba lawo ya amayi Anaphiri kuti mudzayankhulane nawo. Sindikudziwa kuti tisanatseke pali mawu enanso omaliza chabe, mwachangu chabe, poti nthawi yatithera kwambiri apa. Program limene kuti tikhale nayo kwa 1.5 hour, koma inoti yapitirira. Ndiye mwina tangochiti yankhulani mwachangu changu kwambiri mawu ena otsekera. Ayi, ineyo mawu angu amaliza ndokuwalimbikitsa anthu kuti tilimbike kupemphera. Yesu akubwera kuzatenga anthu okhulupirira. Okay, chabwino. Ndipo tisalole kulambira fano lina lililonse pano pa dziko lapansi, koma timulambire Yesu yekha ndi Yehova basi. Zikomo. Okay, chabwino. Ayi, tathokoza kwambiri chifukwa cha kukhala na kukhala momwe muna, chifukwa cha nthawi yanu momwe munapanga kuti mukhale nafe pano pa Mabena Studio. Tathokoza kwambiri, mayi wathu. Zikomo, zikomo. Mutithokozeranso kwa abambo pakulolani ndithu kuti tikhale limodzi pa program imeneyi. Zikomo kwambiri. Ambuye alemekezeke mu chimenechi. Mulungu azikusungirani moyo wautali ku nthawi zonse. Tathokoza kwambiri, mayi wanga. Ndithu, ndi kwa osomvera program imeneyi, Mulungu aziwadalitsa ku nthawi zosatha. Ayi, tathokoza, tathokoza. Madalitso anu ife atifika, komanso anthu omvera awafika. Zikomo, zikomo. Zikomo. Pamene pandiye pamapeto penipeni pa programu yathu ya lero yomwe tinali nayo, pomwe timacheza ndi amayi Anaphiri. Pepani, programu yakha ngati yatalika, komabe ndoti mutimvetsetsa chifukwa chonena kuti panali zambiri zomwe timafuna tiyankhule nawo zokhudza za moyo wawo, utumiki udayamba bwanji, komanso kukhalanso mzimayi woyamba kukhala naye pa interview pano pa Mabena Studio, komanso mzimayi nkukhala mtumiki. Tinaona kuti ndi chinthu cha mtengo wakupatali kwambiri kuti timufunse zinthu zambiri zokhudza kuti azimayi mukhoza kukhala motani. Khoza la azimayi mwathandizika kwambiri ndi program imeneyi. Ndipo apereka nambala yawo iwowa kunena kuti ngati patakhoti pali zina zoti mwina simufuna kumvetsetsa, ayimbireni, muyankhulana nawo, akuthandizirani. Komanso ndoti ngati pali zina zomwe mungati mwina kuti mafuna mutamvetsetsa, ife Amabena tiyankhuleni. Mukatiyankhula, ndoti tikulumikizana ndi Anaphiri, komanso ndoti tikhoza kubweranso ndi program ina ngati mutakhoti muona kuti pali zina za zoti mwina simunazimvetsetse kuti mudzazimvetsetse. Tathokoza kwambiri chifukwa chokhala pamenepopo kumvera program imeneyi. Ife timathokoza kwambiri chifukwa choti support omwe matipatsa ndi kutitsatira pa zimene zizi, komanso kumvera pa zomwe timakhala tikuyika pano pa Mabena Studio. Tathokoza kwambiri mpaka tabweranso ndi mlendo wina. Mukhale ndi nthawi yabwino. Ambuye akhale nanu, Ambuye akudalitseni. Amen. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde, akatakwe oziwa kuyipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo, koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani, akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529, kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.